بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, вай хаттар жоп йолар ю вай низамехь йолуш йолу. ТӀаккха хаттарш нохчийн маттахь хир ду, жоьпаш а тахана нохчийн маттахь хир ду. ТӀаккха и хаттар луш йолу агӀо вай билгалйина ю. ТӀаккха яра хаттар жоп аьлла йолу, хаттар боцчу дойла аш, я Telegram чохь а хаттар дан йиш ю. ТӀаккха YouTube чохь а со кхеваш хилла, цу чохь хаттар хилла хьа, YouTube чохь а дала хьожур ву со. Жоп. Сийлахь, أحبك الله الذي أحببتنا فيه. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дуьхьа бойла хьан безам а, сийлахьчу АллахӀа а везийла хьо, Делан дуьхьа хилларг цкъа а дӀадолуш дац-кх, вайна ма-хаъара, Делан дуьхьа хилларг дуьсуш ду. Цунаха сийлахьчу АллахӀ Дала вовшах дезар дашар лойла-кх вайн, сийлахьчу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла-кх вай, сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелош дерг шен дуьхьа дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелош дерг пайдехь дойла, уггар хьалха бусалбачу нахана уггар хьалха пайда хуьлуш, вай къоман пайда хуьлуш, къомано пайда а оьцуш, царна дин а девзаш, царна кху дуьнен тӀехь лелаш долу хӀума а девзаш, сийлахьчу АллахӀе дикане са а туьйсуш лелош бу-кх вай болх. АллахӀ ларвойла яра шен дуьхьа ца хиларх а, хӀунда аьлча яра болх а цунна дуьхьа а хуьлуш бацахь, декъаза болх бу-кх яра. ХӀунда аьлча махкарх вала везаш хуьлу, доьзалш хьийзош хуьлу, гергара нах тревожить беш хуьлу, чу вулуш хуьлу. Иштта болх бу яра, ткъа тахана яра Делан дуьхьа а ца хилахь, йоккха декъазалла ю-кх яра. Цунаха сийлахьчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла-кх вай лелош дерг а, сийлахьчу АллахӀ Дала вай олуш дерг шен дуьхьа дойла, вай деш дерг а шен дуьхьа дойла. АллахӀ реза шуна хуьлийла, баракаллаху фикум, сагатдечарна массарна а доккха салам маршалла ду. Массаьрга АллахӀ реза хуьлийла, ала лаьа, массаьрга а жоп дала кхета ца до тхо. ТӀаккха яра дӀадолийначу эр дара ас, сийлахьчу АллахӀ Дала кху боцчу язош берш, дехьа а, сехьа а, массо а боцчу язош берш, комментарий чу, Instagram чу язош берш. АллахӀ реза хуьлийла шуна массарна, аш олуш долу дош дегӀ йовхо а хуьлу шуна цунах цхьа а шеко йоцуш. ОгӀа цунна цхьа ара а даьккхина, цхьа иштта цхьанхьа дӀа а хӀоттийна, цунна жоп ца даларх, тхуна цунах чӀогӀа пайда хуьлу шуна тхайна. Тхаьш лелош дерг адамна дӀакхочуш ду-кх. Адамна пайда хуьлуш бу-кх цунах, делахь вай къоман юкъахь лелаш йолу боьхалла мелла а сецча юкъ дин кхочучунна дӀакхочуш ду-кх шен бала болчунна аьлла. Тхуна цунах дегӀ йовхо хуьлу шуна аш хаза дош язйича, шайна тӀеӀоттаделларг дийцича, тӀаккха шайна лелларг хилларг дийцича, цунах тхуна чӀогӀа пайда хуьлу шуна уггар хьалха, тхуна тхайна пайда хуьлу шуна цунах. Ткъа массо а оцу аш дазош долу баркалла дерг, кхидерг, иза оха публиковать ца дарх, тхуна цунах чӀогӀа дегӀ йовхо хуьлу шуна, АллахӀ реза хуьлийла шуна. Тхуна коьрта Ӏалашо тахана Делан мостагӀий бац шуна. Тхуна тхан йолуш йолу коьрта Ӏалашо Делан мостагӀий бац шуна. Тхан коьрта Ӏалашо вай къам ду шуна. Оцу къоман дегнаш ду шуна. ТӀаккха оцу къоман дегӀ йовхо ю шуна. ТӀаккха царна сагатдеш бен яра оха лелош дац, хӀунда аьлча тхуна тӀехь долуш долу важиба, фарза иза ду. Нахана дӀакхачадар дуй. Делан мостагӀашна дӀакхачадар яц тхан Ӏалашо. Иштта царна дӀакхочахь, иштта дӀакхочуш ду царна иза. Амма тхан коьрта Ӏалашо бусалбачу нахана пайда хилахьара, дине юхаверзарг юхаверзахьара, боьхалла лелочо боьхалла Ӏадитахьара аьлла, лелош Ӏалашо ю шуна. Цундела кху тӀехь сагатдечунна, кху тӀехь дакъа лоцучунна сийлахьчу АллахӀа диканца бекхам бойла-кх шуна. Баракаллаху фикум. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Как должна проявляться справедливость между жёнами? Если одной купил одну вещь, то другой надо то же самое купить, или же одной снимаешь двухкомнатную, то и другой надо снимать такую же, боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша зударшна юкъахь йолуш йолу нийсо сийлахьчу АллахӀ Дала вайга нийсо лелае аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала амар дина ду вайна, вайна ма хаъара. Сийлахьчу АллахӀ Дала нийсо лелае аьлла вайга. «ИӀдилу» аьлла вайга АллахӀ Дала, массо а хӀуманна тӀехь. «اعدلوا هو أقرب للتقوى» аьлла. ТӀаккха нийсо еш хилалаш, бакъволу Делах кхерарна герга ду шуна иза аьлла. Делах кхера дезаш ду вай, уггар хьалха нийсо лело езаш ду вай. Муьлххачу хӀуманна тӀехь. «كلكم راع، كلكم مسؤول عن رعيته». Ткъа шу хӀора жоьпалла ду шуна шен куьг кӀелахь долуш долу хӀуманах, аш цунах жоп лур ду шуна боху шайн Ӏунах. Ткъа цунаха зударшна юкъахь нийсо лело езаш ю ша ослунгахь. Ай нийсо хӀун нийсо ю аьлла хетти кхо, и муха лело езаш ю, ша зударшна юкъахь лело езаш ю нийсо, иза буьйса екъар ду ша ослунгахь дерг, цигахь лууш дерг буьйса екъар ду. ТӀаккха Ӏелимашна и толлучу хенахьа, цигахь юьйцуш йолу коьрта Ӏалашо иза буьйса екъар ду. То есть денош декъар ду. ТӀаккха денош аьлча буьйса екъар нийса хир ду-кх цигахь. Буьйса яккхар ду-кх цигахь дуьйцуш дерг. Иза зударшна юкъахь йолуш йолу коьрта нийсо иза ю. ТӀаккха, масалан, кхечу хӀуманашна юкъахь юкъа догӀу цу юкъа аьлча, масалан, цхьанне цхьа эрча вукхунна эца еза, иза нийсонах дакъа ду-кх иза. Ну, хьарам хир дуй, даций аьлча, оцу меттехьа, иза уже цхьа муха оцунах иджтихӀад вопрос ду иза, ша Ӏелимашна юкъахь. ТӀаккха, амма хӀинца, масалан, цхьанне ши двухкомнатный квартира снять йо, вукхунна однокомнатный йо-кх цо. И цушне, масалан, цхьанне пхи бер хуьлу, вукхунна цхьа бер ца хуьлу. Цо оцу меттехь ваха а шинне двухкомнатный квартира снять яхьа, цо цхьанне пхи бераш долчунна деш дерг зулам хир ду цо. Иза массаьрна кхеташ ду иза. ТӀаккха цундела цигахь цхьа квартираш нис ярий, помидораш нис эцарий, жижиг нис эцарий аьлла дац цигахь дуьйцуш дерг. Цигахь дуьйцуш дерг, ша ослунгахь йолуш йолу нийсо ю. ХӀинца ахь тахана цхьанне, масалан, цхьаъ, масалан, цхьанне 15-й iPhone оьцу, а вукхунна седьмой оьцу-кх, масалан, или шестой оьцу-кх. Иза, масалан, нийсо яц иза. Амма, масалан, телефон, цхьа примерный телефон оьцу-кх, цхьанне Samsung оьцу, вукхунна ца еза-кх, вукхунна Samsung ца еза, iPhone еза цунна, масалан. А вукхунна ваха вуьйдина, а вукхунна Samsung эцна аьлла, а цунна Samsung оьцу, а зулам хир ма дай, а цунна деш дерг. Цунаха, цигахь и хӀуманаш дуьйцуш дац. И хӀуманаш иштта цхьа нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина хир ду иза. Тай цунах боьхуш болу мах хуьлийла иза. И цхьа грамм, цхьа рубль, рубль нисо деза аьлла хӀума а дац цигахь. Ша ослунгахь цхьа явна хьо харцо лелош ву ала йиш йоцуш долу хӀума ду цигахь. Масалан, цхьаммо помидораш са юу, вукхо юа-кх уьш, масалан, чӀогӀа еза цунна, наьрса еза а ца еза цунна. А вукхунна, окхунна помидораш эцале, вукхунна помидораш эцна, тӀаккха зулам ма дуй ахь деш дерг. Цундела и хӀуманаш дуьйцуш дац цигахь. ТӀаккха жижиг а цхьанне говр еза, вукхунна бежан деза, масалан, боху вай. Ткъа цундела и хӀуманаш, нийсо иштта мери ца деш яц. Нийсо буьйса яккхар ду. И зуда, масала, даже ди даккхар а дац цигахь дуьйцуш дерг. Цигахь дуьйцуш цунна хьакъ дуй, цунна дӀадала дезаш долу ваджиб хьакъ дуй, иза буьйса ю. Оцу зудчунна буьйсанна чу ваха везаш ву. Окхунна йолчу ваханехь. ТӀаккха, масалан, но хӀинца хӀора дийнахь целый ди яр йолчохь доккху ахь, первый йолчохь юха, шолгӀа ди цигахь доккху ахь, буьйсанна дӀавахчахь ваьлла со бохуш. Иза а лар тӀехь дац. Иза нийсо яц иза. Иза зулам ду, юха тӀаккха зулам ду иза. Цундела, шига, и ша, и барам, ваджиб болуш болу барам иза буьйса ю, кхидӀа дерг а нахана юкъахь лелош долу хӀуманна юхадоьрзуш ду. Цундела тӀаккха и квартираша, кхо бер, пхи бер долчунна четырёхкомнатный снять ян еза, бераш доцучунна однокомнатный снять ян еза. Масалан, боху вай. Вай иштта барамаш буста безаш ву иза. Нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца дуста дезаш ду иза. ТӀаккха и цуьнга, масалан, и зуда яц, цунна хьо нийсо еш вуй, ваций бохуш, цунна терза а хӀоттийна, цунна граммаш уьш латта езаш зуда яц вай, обычно принято дерг иза ду. То есть боьрша саг ша ву и решать дан дезаш ву. ТӀаккха цо кхузахь шена еза аьлла хетахь оьцу, ца хетахь ца оьцу, и ша и ответственность Дала цунна тӀедиллина долу жоьпалла дуй, иза Дала тӀедиллина ду цунна. Зудчо контролировать дан дезаш дац цунна жоьпалла дуй. Цундела, амма вайна юкъахь даьржина муха ду хӀинца, иза массо а, и зуда юхале а дуьйцу, нийсо юьйцург зуда хуьлу. Харцо лело йиш йолуш дац вай. Иза, и бохург дац сан, масалан, Ӏадда а витина шен луъург леладайта деза цуьнга бохург дац иза. Хьо реза яц ахь, масалан, шайн юкъе дилли, таллай шайн хӀума. Амма и цунна шуьшинна юкъахь долуш хӀума ду шуна аз дуьйцуш дерг. Шу массо а хенахь и нийсо ахь, хьо цунна грамм хьо нийсо добиваться дан хьо йолалахь, хьуна хьайна иза мерах даьлла, муххале хьайна, хьайн дахар дохадан мегахь. Цундела, иза боьрша сага жоьпалла ду иза. Цо дин агӀора шен жоьпалла кхочушдан деза цо. Шега даллачу барамехь, «فاتقوا الله ما استطعتم». Шайн, масала, Делах кхерийла шу, шайга кхера лачу агӀор боху АллахӀ Дала. Цундела, и, масала, шена илла-билла фарз а долуш, ваджиб долуш хӀума кхочушдо цо, кхидӀа дерг шен ма-хуьллу а нийсо лелае хьожу-кх иза. Иза, цуьнгара оьшуш дерг иза ду. Амма, и цхьа ши двухкомнатный квартири, холодильники, телефонни бохуш хӀуманаш цигахь дац шуна. Иза шен аьттоне хьаьжжина, масалан, тахана цо, зуда ялийна, шен цхьа хьалхара зуда йолуш Ӏаш ву иза, цунна цхьа хьайнех телефон ю, цунна цхьа хьайнех холодильник ю, масалан, 15 шарахь окхуьнан цхьа Ӏийна йолу, масалан, боху вай. ТӀаккха, масалан, важа хьаяьлла, хьаяьллачу вукхо шена а еза, масалан, пхи бер долуш йолчунна санна холодильник еза шена, олу цо 200 литров чу йоьдуш, масалан. Иза лар тӀехь ма дац, и цунна бала хила безаш бац, зудчунна бала хила безаш вопрос дац уьш, ша ослунгахь. Амма цара дуьйцу кху цхьа кхин дан хӀума дац, иза йийца ца дийцча. Цундела, иштта долу хӀуманаш, цо дийца мел дуьйцу, цо ша шена дуьне къахьдийр ду цо. Цундела и хӀуманаш боьрша сагига Ӏаддитта дезаш ду уьш. Боьрша саги болх бу иза. А боьрша сага и шен зуда юкъа гӀертачу ма хиъна, и сацо еза цо. И нийсонан юкъа гӀерта ма йолаллехь дуй. Цундела цо шен меттиг хаийтичхьана, цул тӀаьхьа кхин дуьйцур дац, валлаху аӀлам. ЦӀийндас, хӀинца юха хоьттуш юкъара нийсонах лаьцна хир ду, наверное, цӀийндас зина диний те аьлла, шеко хилча хӀун дан деза те? Шеко хьайн дӀаяккха еза-кх, шеконаш хила оьшуш яц. ХӀинца муха хуьлу хӀинца и зуда леха йолаелча дуй? Хьуна хьайна зе хир ду-кх цунах, хорошо, дина-кх цо зина, масалан. Дина хуьлу тхойшим, къайлахь дина хуьлу тхойшим. Хьуна гучудаьлча, хьуна цунах пайда хир бу, я зе хир ду? И дуста. ТӀаккха цунах хьабогӀуш цхьа пайда балехь, амма цхьа шеко яц, масалан, цхьа сацор Ӏалашо ю хьан. ДӀавийца шен дега, дӀавийца шен вешига, дӀавийца. Масалан, боху со, сацо гӀеш хилахь. ТӀаккха шеко юй те аьлла, цул тӀаьхьа ахь хӀун до, масалан, хьо телефон кего йоьду хьо цунна, переписка шига хьажа йоьду хьо цунна, масалан. Телефон, масалан, Дала хьайна хьарам дина долу билггал даккхийчарах долуш долу къинош лето йоьду хьо. Масалан, Дала Къуръан чохь «ولا تجسسوا» аьлла-кх вайга, масалан. ТӀаккха вайга, масалан, берш бусулбачу нахана тӀаьхьа бӀаьрг ма бетта аьлла вайга, следить ма де аьлла вайга. А цунаха иза Дала вайна дина амар ду иза. Ткъа тахана хьо, масалан, букъ тӀехьа цунна и кега а веш, даже иза а вац хьуна хьийжаш йолуш. Масалан, сайн зудчо зина диний те аьлла, шек ваьлла хьийжаш йолуш иза а вац, масалан. Цхьа тӀетовжа бух боцуш, я хьо а яц, иштта. Бусулбачу нахана, масалан, да, иза ма дуьйцур дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале а цу хӀуманах кхийра аьлла-кх, цу хӀуманах кхийра, и гучувалар дуй, масалан. Тахана и доьзал бохош хӀума дай иза тахана. ТӀаккха хӀун хир ду, масалан? Тахана ахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стаг цӀа вогӀучу хенахь, ара а ваьлла, новкъара цӀа вогӀучу хенахь, шаьш чу дахале хаам бай, чу дахале хаам бай, и, масалан, йижин Ӏилшаг самер йолуш, тӀаккха цо кечам бийр болуш, хьуна дуьхьал ва, хьуна дуьхьал я кечам бийр болуш, хьуна ша хаза гайтархьама кечам бийр болуш. Цу хаам бай чу а ца воьдуш, маьждиг чу а гӀо, ши ракаӀат суннат ламаз дай чу гӀолаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть врасплох не заставайте их врасплох боху ду иза. То есть, раз аьлла, тешам бехкан чу ма лелха боху ду иза. И хӀуъа деш хилахь цу чохь, масалан, боху вай. А цунаха, хӀинца и цхьа лехар дуй, выискивать, бусулба сифат дац иза. Вай аслунгахьа, вай бусулба нах, зуда майрачох а, майра зудчох а тешаш ду. То есть бусулба нахана юкъахь болуш болу юкъаметтиг иза ю. Вай вовшах тешар дуй, вовшах дог цӀена хилар дуй. ТӀаккха цундела ахь и леха оьшуш дац. Даже цо, допустим, боху вай, цо и деш далахь а, ахь леха оьшуш дац иза. Гучудалахь, уже цунна я Дала бан безаш болу бекхам бийр бу вай, Дала яздина болу. Я, масалан, иза дан йиш яцахь, цул тӀаьхьа хьайн, масалан, цуьнан царна некъ дӀахадабале ахь, дӀахадор бу ахь. Амма тахана даже хӀинца цо, масалан, цхьаммо запись яйти-кх хьуна цунна, я видео яйти-кх хьуна цо. ХӀинца оцу видео тӀе а тевжина хьан хьукам дан йиш яц-кх хьан, масалан, оццул чӀогӀа лардина ду дино сий. Масалан, даже хьан цӀийнда ву аьлла хеташ ву хьуна цу тӀехь иза зина деш, масалан. Цо хьан цхьаммо видео яйти-кх хьуна. Видео яйтина цу тӀе а тевжина, иза вуьйцуш лела йиш яц хьан. Цу тӀе а тевжина, цхьа хӀуманаш леладан йиш яц хьан. ТӀаккха уггар чӀогӀа ахь дийр дерг хӀун ду, хатта йиш ю хьан цуьнан иза. ТӀаккха суде вала йиш хир ю-кх хьан иза, масалан, боху вай. Оцу судо доказать дийр ду, дац отрицать, хӀунда аьлча видеош тахана ма хаьа, искусственный интеллект царна ялаш ю, прям ахь къамел деш волуш санна. ТӀаккха цундела иза доказательство лоруш яц динехь, улики бен. Ткъа цундела иштта долу хӀуманаш там, иза зудчунна ма, цунна цхьа видео гича-м, иза тоьар ма дарий, масалан, дуьне хьалагӀатта, масалан, боху вай. Ткъа иштта цӀийнден хьокъехь ду иза. Цундела оцу хӀуманаш вовшах вай кегадар дуй, масалан, сий, например, цӀийнда хийла хеза хьуна, цӀийнда вижина волуш иштта цхьа хӀума динг. ПӀелг тӀе Ӏуьттина, телефон хьаестина, иштта там переписка гучуяьлла суна. Иштта же наоборот, масалан. Иштта зудчо переписка еш гучудаьлла суна. А гучу муха долуш ду, а лехча гучу долуш ма дуй хьуна иза. ТӀаккха и зуда нисъе хьажа, масалан, цуьнан царний дахар хьайн тода хьажа, иштта вожа а ма вай иза, цхьа внимание ца тоьаш, я цхьа зуда дика ца хеташ, я, масалан, цуьнгара цхьаъ ца тоьаш, вочу, дӀавочуга, дӀайоьдучуга, иштта дӀайоьдучу. Цундела гал йолуш ерг аьлла гӀаш ву со. Гал йолуш ерг, гал волуш ерг. Ткъа цунаха вай дино, масалан, и тӀехь букъ тӀехьа хӀуманаш кега а деш, выискивать деш, хьо лела волочу, ахь хьайн дахар догӀа доккха ахь. Ткъа цунах сагах чам болахь дахар доха до, цул тӀаьхьа юха, цо и диний хууш, юха Ӏий езаш хила ма мега цуьнан царний. Масалан, боху вай. Хьан бераш ду аьлла, дӀа ца йоьчу Ӏакх хьо, масалан. Чам бели ахь цунах, веза а ца веза хьуна иза хӀинца, амма цуьнца Ӏий еза кхьа, кхидӀа. Ткъа цундела хьуна Дала дика дерг дийцина. Ӏа тӀе ма леладе вовшах букъ тӀехьа хӀуманаш ма леха аьлла вайга. А билггал вайн цхьа далил долуш гучудолий, тӀаккха хийла адам дийна меттигаш ю-кх вай цхьа иштта элира ши бахар ши тӀехь. Масалан, дукхачу хьолахь зударий хьокъехь хуьлу иза. Цхьа хьайна динг, иза хилли, цхьанхьа чу ховш гиний, такси чу дӀайоьдуш гиний, аз диний, важа диний бохуш. Хийла цӀий Ӏанийна-кх вай цӀахь оцу хӀуманна тӀе ло. Хийла йоӀ тӀапазийна-кх вай цӀахь, масалан, боху вай. Аса доккха зулам ма дай иза. Делан динца догӀуш дац иза, я цхьанна хӀуманца догӀуш дац, я адамалца догӀуш дац иза. Ткъа цундела иштта долу хӀуманаш вай Делан дозанаш вай хедош хилча, хуьлуш ду уьш къоман юкъахь. Делан дозанаш лардеш ца хилча, хуьлуш ду. Делан доза лардеш делахь муха хир дара? Масалан, цхьаъ тусаделла, йоӀах цхьаъ тусаделла, цхьаннахь такси чу ховой цхьаьна гина. Иштта хӀуманаш дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь бакъ а боьлхий, ваша ваша йиш ю, дас шен йоӀ ю, иштта хуьлуш ду-кх вай цхьа, масалан. Даже нус йийна меттигаш бу, масалан, бах вай. Толлуш цхьаъ а хоьттуш хӀума а доцуш. Иштта долчу меттехь Делан дино хӀун боху, масалан? И талла деза боху. Дала шайна тӀе хабар цхьаммо деаний, толлийла аш иза, аш толлуш иза ца хуьлахьа, аш дийр ду шуна, данне а дийр ду шуна нахана зулам, бехк Ӏунахь доцуш, боху Дала. Бехк Ӏунахь доцуш аш нахана зулам дийр ду шуна. Цундела и хӀума талла дезаш ду. Цу зудчо я цу саго ша мукъарло ян езаш ю. Ткъа и мукъарло, даже Ӏелимашна ма-аллара, и мукъарло оцу хӀуманна тӀехь, сий тӀехь мукъарло диуза дезаш ду олу. ХӀунда аьлча виъ теш везаш меттиг ю иза. Цо диуза мукъарло дайта дезаш ду, Делан Элчано ма дайтара, МаӀизига, масалан. Вукхуьнга иштта юха-юха хоьттуш, юха-юха хоьттуш мукъарлонаш дайтина-кх, цхьаболу Ӏелимашна цу тӀе тевжина, диуза мукъарло дайта деза. Масалан, сий тӀе кхойкхуш, ша цхьа, ну, нахаца лелаш ву аьлла, цхьанний хабар деанехь, цхьаннах лаьцна хабар деанехь, цхьа уза дича а ца тоьуш. ТӀаккха сомненеш елахь, я, масалан, цхьа чётко ответ ца деш вацахь. Муххале а тешанаш. Ойла еш, дино мел чӀогӀа лардина вай сий. ХӀинца зина деш цхьа зуда гучуяьлча, и зина деш виъ теш веза-кх вайна ма хаари. И зуда бехке я, виъ теш веза. И виъ теш вуй, и виъ теша цхьа зина дуй, цхьа зина. И цхьа зина деш гина хила везаш ву оцу виъ и тешана. То есть один и тот же случай гина хила дезаш ду виъ и тешана. Цхьанне цхьаннахь машен чохь гина иза, вукхун вукхун машен чохь гина, вукхун вукхун машен чохь хилахь, вай динехьа оцу зудчунна наказание йохуш яц. Ткъа вай олу, вай дин къаьхьа ди ду, цхьаннахь диниг, массо а коьртеш дӀайохуьйтуш, куьйгаш дӀайохуьйтуш, тур дӀадетташ дин ду олу, масалан, баса, дин ца дезачара. Хьовсаш, иштта вариант доказать мо йийр ю, ойла еш аш. ТӀаккха кхин а хаза дерг дийци шуьга. И вай тарихехь Делан Элча веанчу дуьйна дӀа, алейхиссалату вассалам, тешанашцани зинаха цхьанна саганна хьадд дина яц шуна. Тешанашцани. То есть Ӏумар волчу хенахьа, деанарг хӀун ду, Ӏумар волчу хенахь кхоъ хилла теш, виъло волчо шена иштта билггал ца гира, цунна тӀаьхьаваллаш гира шена иза, ну, билггал ца гира шена аьлча, оцу кхаъне гӀаж йиттина Ӏумарс, радияллаху анху. Ойла еш, кхаъне гӀаж йиттина. А цунаха, масалан, саг бехке веш хилча, сий тӀе бехке веш хилча, оццул чӀогӀа лардина ду сий Аллахь Дала. Вай сий, вай динехь оццул чӀогӀа лардина ду. Тахана, масалан, хьуна не то что такси чу ховш зуда дӀайоьдуш гина-кх хьуна, масалан. И зина деш гина-кх хьуна оцу такси чохь. Масалан, бах вай. Допустим. Плёнка яц цу тӀехь, зина деш гуш ду хьуна цу тӀехь, чу чохь шиъ, масалан. ТӀаккха и хилча, оцу зудчох цӀе тухий шац хьан. Ойла е, цу зудчох иза нахаца лелаш ю аьлла, и дӀаяьлла хӀума ю аьлла. ЦӀе тухий шац хьан цу зудчун. Нахала яккхий шац хьан боху ду иза. Иза дӀахьуле еш ву хьо и зуда. Иза хьуна гинехь а. Цуьнан тӀе а вахана вистхила йиш ю, хьайна лаьа нахала баха, это уже другой вопрос. Но именно вай дуьйцуш дерг и цӀе кхоллар ду шуна вай дуьйцуш дерг. Дала Къуръан чу хьахдина ду и цӀе кхоллар. И цӀе кхуллуш волу сагана Дала 100 гӀаж тоха еза боху. 100 гӀаж тоха еза шу цунна. Нехан сий тӀе кхуьйчу волу саг вуй, цунна 100 гӀаж тоха еза шу. ТӀаккха ин цо и шен гиншехьа, иза саг нахала ваккха йиш яц цунна, и зуда нахала ваккха, нахала яккха йиш яц цунна. ТӀаккха муххале ер мой дуьйцур дац, я саг вер мой дуьйцур дац. Тахана вай цӀахь мел атта деш ду иза. Ткъа цундела вай сий Аллахь Дала лардина ду шуна. Сий Аллахь Дала лардина ду, тӀаккха нахана тӀе цӀе кхоллар даккхийчарах ду, тӀаккха и хӀума чӀогӀа лардан дезаш а ду. Вай и лардеш ца хилахьа, цунна вай цӀахь лелаг, вай дуьнен тӀехь лелаг лелар ду шуна. Цундела хийла дукхачу хьолахь зударшна тӀехь ду и доьдуш боьрша нахам зина дина аьлла, бой а ма ца бой, и вай боьрша саго дича нормально хета иза, а зудчо дича эхь ду-кх иза. Майрачунна а эхь ду иза, вешана а эхь ду иза, дена а эхь ду иза. Зудчо и дахь. Амма боьрша саго дича дайла аш цхьа жимма гал ихкана хиллера иза. Гал ихкана хиллера цхьа жимма иштта цхьа дац. Цхьаболчарна даже нормально а хеташ дуй, масалан, нанна а, дена а, нормально, ярам шен дӀа лела везача, лелаш вара боьрша саг вара ярам олий дуй. МеттагӀур зуда ма яьллинехь, меттагӀур чу верзар ву. Олу, масалан. ТӀаккха цӀийнан дай зуда цхьаьна Ӏаш а долуша, майра зуда Ӏаш а долуша, майра лелаш хилча, зудчо терпеть деш дӀа Ӏа, масалан, бах вай. Иза царна массарна а хууш а хуьлу иза, я зудчун цӀерача хьабогӀу иза вен ца вуьй, масалан, бах вай. А зуда лелахьа, масалан, зуда йоьдахьа, всё, зуда сразу йуьш ю, къайла а йоккху, цхьана мусорки чу дӀакхуссуш ю, я, масалан, цхьа ДӀакъайлайоккхуш ю-кх иза, вайна ма хаара. ТӀаккха я Ӏедал царна цхьана агӀор къайлайоккхуш ю иза, или вуьшта къайлайоккху цара иза. Иза марзхоша а до наггахь, дукхачу хьолахь шайн дехоша до иза, масалан, цара дӀа а хьийхи. Ткъа цундела и хӀума лартӀехь дац, боьрша саг лелча, хьовсалаш, боьрша саг лелча, зуда лелча, вай динехь цхьатера ду шуна. Цхьа а башхалла яц шуна цушна юкъахь. Динехь болуш болу бекхам цушна цхьатера бу шуна. Динехь болуш долуш долу эхь а цхьатера ду шуна цушна. Цхьа а башхалла яц цигахь. Да, адаман юкъахь лелаш долу хӀума дуй, масалан, адамо тӀелацар дуй. И адамо тӀелацаран башхалла хила ма хуьлу цигахь, зуда лелча чӀогӀа хета-кх иза муха дийча, боьрша саг лелачул а. И ша адам Дала иштта чудиллина ду иза. Амма дин гергахь цушна юкъахь цхьа а башхалла яц шуна. Зуда лелахь а, боьрша саг лелахь а, цушна бекхам цхьатерра бу шуна, цхьа а башхалла йоцуш. Цундела вай сий лардан дезаш ду шуна. Вай сий лар ца дахь, вай хьал тахана санна хир ду шуна. Баракаллаху фик. ЦӀийнан дарс харцдерг дуьйцуш хилча хӀун дан деза боху? И нийсонах лаьцна дерг ду моьтту суна хӀара хаттар, походу. Дуй? ЦӀийнан дарс харцдерг дуьйцуш хилча, харцдерг ма дийца ала деза-кх. Насихьат дан деза. Хьайн цӀийнан дас аьлларг дан а деза. ЦӀийнан дена судья хила гӀерта йиш яц зуда. Зуда цӀийнан дена судья хила ма гӀертинехь, церан доьзал телхаш бу дукхачу хьолахь. ТӀаккха насихьат дар ша ду, дехар дар ша ду, масалан, иза кхеле даккха дезаш хьал далехь, кхеле даккхар ша ду. Масалан, шен ваша хуьлийла цо, я шен да хуьлийла цо иза юкъа воккхуш верг, шен тайпанах саг хуьлийла цо юкъа воккхуш верг, я, масалан, Ӏелим саг хуьлийла цо юкъа воккхуш верг. То есть талла дезаш, билггал цхьа зулам деш, цхьа хӀума далехь бан вай. Цундела иза цунна хьоле хьаьжжина хир ду. Амма хьо цунна кхел ян йолаелча, хьайн цӀийнан дена хьо кхел ян йолаелча, оцу меттехь галдолуш ду иза. Цундела и цунна лерам бан а беза, цӀийнан дена лерам бан а беза, тӀаккха цунах яша а еза, тӀаккха хьо цунах ешаш хилахь, иза хьоьх а вешар ву, шу юкъаметтиг дика а хир ю, иншааллахӀ. Я сделала календарь с подарками или сладостями для детей на Рамадан. Тамам. Это 30 стаканчиков, приклеенных на доску, сверху закрыто салфетками. Они каждый день открывают по одному. Но я услышал недавно, что это так уподобление неверующим было. Потому что у них тоже есть перед Рождеством адвент-календарь, где они каждый день открывают по окошку. Является ли это уподобление неверующим? Сделал это с целью, чтобы дети запомнили Рамадан и привить им любовь к месяцу Рамадан. Так как живём в Европе, очень хочу привить любовь к своей религии и к своим праздникам детям, боху. Ша и хӀинца и праздникехь деш долу хӀуманаш дуй? Праздникашкахь деш долу хӀуманашах тера хета суна, я хӀума, масалан, суна а хууш дацара и, масалан, рождественский цхьа, церан шайн цхьа билггал хӀума ду аьлла. Оцу праздник царний, рождественский праздник царний, цунах дӀадоьзна и хӀума далехьа, цунах дӀадоьзна и хӀума далехь, цунах цхьа дакъа далехь, мегар дац и леладан, однозначно. Но цхьадолу хӀуманаш хуьлу, масалан, праздникашах доьзна аьлча, вай хьахдинчера олу-кх, аса Ӏийд эр ду ас цунах, хӀинца, масалан, Ӏийд дийнахьа или Ӏийд деношкахьа, вай лелош долу хӀуманаш, масалан, цхьа хуьлийла иза, цхьа лентанаш хьалтийсар, хуьлийла иза, тӀаккха лампочкаш тийсар, хуьлийла иза, шарикаш тийсар, хьалдусар. ТӀаккха торт кечъяр, тӀе Рамадан язйина. Иштта долу хӀуманаш, ша и цхьа праздник царний, имеется, Ӏийда царний доьзна хӀуманаш ма дай уьш. ТӀаккха я керстанех ду, я бусулбанех ду аьлла а дац иза. Бусулбанаш наха леладо иза, керстанаш наха леладо иза, имеется в виду, цхьа общий праздничный атмосфера эр ду-кх вай иза еш. ТӀаккха иштта долу хӀуманашха уподобление ца олу. А уподобление, то есть и тарвалар ду, иза керстанашха тарвала мегаш ма дац вайна, иза прическа бен яцахьа. Масалан, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьххьара, масалан, шен месша аьтту агӀор хьахьокхуш хилла-кх, масалан. ТӀаккха жуьгташа и аьтту агӀор массара а шайн дин агӀор аьтту агӀор хьокху цара аьлла хаза ма хезнехь, Делан Элчано юкъа лекъна-кх шен месша, масалан. Иштта дӀасахьокхуш хилла-кх цо цул тӀаьхьа. Иза цу тӀехьа а тарвала лууш ца хилла-кх цунна. Мажа тӀехь цунах тарвала, царах тарвала лууш ца хилла цунна. Мекх тӀехь царах тарвала лууш ца хилла цунна. ТӀаккха иза массо а хӀуманна тӀехьа, и внешне, и внутренне царах тардала дезаш дац-кх вай, тардала йиш йолуш дац вай. А, масалан, иштта долу цхьадолу хӀуманаш хуьлу, духар царна доьзна дерг хуьлийла иза. Масалан, цхьана хенахь пиджак, масалан, да, пиджак чисто церан духар ду-кх, бусулбанашна духар дац-кх иза. Цара, масалан, они отличались этим. Тахана массара лелош ду-кх дуьнен тӀехьа балха боьлхуш, официально балха боьлхуш меттигаш юй, масалан, цхьа учрежденеш эр ду-кх, официально учрежденешкахь массо меттехь лелош ю-кх, масалан, и пиджак тахана. Или костюм эр дуй цунах. А цунах иза тахана царах уподобление ю аьлла йиш яц хьан, царах тарвалар ду аьлла йиш яц хьан. Цхьадолуш хӀуманах хила мега цу юкъахь, но ша в общем боху ас духар. ТӀаккха, я, масалан, и праздник царна доьзна долу хӀума шарикаш, кхидерг, масалан, царах таро цхьаболчара чӀагӀ доккху иза, уподобление ю, и керстанах тарвалар дуй бохуша, и иштта долу хӀуманаша, церан билгал церан долуш, церан доцуш долу хӀума дуй, билгал церан доцуш долу хӀума, массеран долуш долу хӀумаха уподобление ца олу. ТӀаккха керстан, бусулбан, тахана юкъахь даьржина долу, масалан, кепка юкъа то же самое. Головной убор ю иза, в основе цигара хьаеана юкъа иза, вай яц-кх иза муха дийча. ТӀаккха малхан дуьхьал лелош хила мега и цара. ТӀаккха хӀинца, уподобление ю аьлча хьо, нийса хир вац, хьо дукха тӀехсов вуьйлуш хир вац. Цундела иштта хӀуманаша, Аллаху аӀлам, уподобление хир ю аьлла ца хета суна, и мухли ахьа, и, масалан, мархи бутт беза, цхьа идея ю-кх хьуна дагеана. Иза в основе хьуна дагайогӀучу хенахь цаьргара хьаэца а яц ахь иза. Хьуна хьайна иза хууш ца хиллехь, масалан, боху вай. Иштта ахь цаьрга дагардайта, цаьрга собар дайта, ахь царна чу булуш безам бу, иза цу тӀехь Аллаху аӀлам, вайна галдаьлла хӀума ца го, дика хууш верг Аллах ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Ӏиша динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат. Я цхьа ракаӀат витр, цхьа ракаӀат витр до ас, даим иштта нийса дуй, дац ас даиман деш Ӏибадат хуьлий, бидӀат хуьлий боху. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат ду, вайн ма хаари. Цул тӀаьхьа, витр ламаз ду цо деш дерг, витр ламаз цхьа ракаӀат до цо. Иза минимальный дерг ду-кх ахь деш дерг. БидӀат хӀунда хуьлуш ду иза? Даиман иштта, цхьа а галдаьлла хӀума, мел кӀезга а цхьа ракаӀат ду ахь буьйсанна деш долу ламаз. Мел кӀезга а, мел дукха а 13 ракаӀат ду ахь деш дерг. Я 11 ракаӀат ду ахь деш дерг. ТӀаккха пхьуьйра ламазан тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат суннат иза, тахӀаджуд юкъа доьду я ца доьду аьлла Ӏеламнахана юкъахь къамел ду, амма иза дукхахболчара иза билггал суннат ду олу, цул тӀаьхьа тӀедеш дерш уже буьйсанна деш долу ламазаш ду, тахӀаджуд ламазаш ду. ТӀаккха и цхьа ракаӀат, то есть ахьа, тахӀаджуд ламаз цхьа ракаӀат деш хуьлу-кх ахь иштта хьолехь. Амма гӀули дага, хӀинца яра ахь лелочуьнга хьаьжча, гӀули дага ши ракаӀат пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа ши ракаӀат витр ламаз дина, цул тӀаьхьа витр цхьа ракаӀат ламаз дина дӀадерзар. Иза, уггар гӀули дерг ду, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Салатул лайли масна масна» аьлла, цо буьйсанна деш долу тахӀаджуд ламаз шиш ракаӀат чу ду шуна аьлла. То есть и мел кӀезга шиъ дина, цул тӀаьхьа цхьаъ дича, шаьш Ӏуьйра ламаз хан хила герга ма яханехь шаьш кхерабеллехьа, цхьаъ дина дӀадерзор ду аша аьлла-кх цо оцу хьадисехь. Цунаха шишши цхьацца аьлла хьахдина ду-кх Делан Элчано, цундела, витр ламаз шиъ дина, цул тӀаьхьа цхьаъ дича, дика хир ду оцу хьадис юкъе вахийта, тӀаккха, ял дукха хилийта. Валлаху аӀлам. Сурт тӀехь долу бедар лело меги боху суна и хаа лаьара, игрушкаш бӀаьрг, берг, бӀаьрг, берг, мегаш юй чохь. ТӀехь диллина сурт делахьа, лело мегар яц, цуьнца ламаз дан а ца мега, масалан. ТӀаккха лело а ца мега иза. Амма цу тӀехь дуьллуш долу сурт дуй, масалан, иза цхьа чохь са долуш, тоъал сурт дацахь, или силуэт ю-кх иза, масалан, пума санна, или цхьа борзи силуэт ю-кх цу тӀехь, иза сурт лоруш дац. Но ламазехь иза нежелательно ю, хӀунда аьлча, и букъ тӀехь елахь, масалан, хьо ламаза тӀехь лаьтташ волу, рядехь лаьтташ волу саг цо отвлекаться дийр ду, цу хӀуманца, цу картинкица, цундела иза нежелательно ю, амма коьрта иза сурт ца хилчахь, кхочуш сурт ца хилчахь. Амма игрушкаш хьокъехьа, игрушкаша Ӏелимашна магош ю, иза цу тӀехь исключение яна, ша ослунгахь суртан юкъера, я ша вообще рисовать, я, лепить я мегаш йолу хӀуманаш юкъера исключение игрушка ю беран. ТӀаккха иза цхьа дукха чӀогӀа тера ца хилчахь адамах. То есть цхьа куколкаш хуьлу, цхьа Барби куколкаш хуьлу, масалан, цхьа полностью бӀаьрг массо, иза дика яц. Вуьшта цхьа мягкий игрушкаш хуьлу, цхьа чӀогӀа цхьа тера йоцуш йолу цхьа игрушкаш хуьлу, обычный. Я ловзош цхьа жима игрушкаш хуьлу, уьш цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Берашна уьш мегаш ю. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, заманехь хилла ю уьш, цо лелоьцуш хилла ю уьш. Валлаху аӀлам. Динехь чӀир чу яхьаш саг вен бакъо юй боху хӀун ду? ЧӀир чу яхьаш саг вен бакъо ю дерах, билггал сецна делахь иза. Мукъарлонца сецна хила дезаш ду и чӀир, чӀир юй. Ну, чӀир цунна тӀехь сецна хила езаш ю, цо вийна аьлла билггал хууш долуш. ТӀаккха, хӀинца ша муха ду, динехь муха ду, динехь хьукма а доцуш саг вен йиш яц. ХӀинца хьуна вен лаьара или цо вийна аьлла хета суна аьлла, вен йиш яц. Сецна хила дезаш ду иза. То есть дов дӀа а кхайкхина, баккхийчу наха баха а бахана, мукъарло а йина, ну, доказать йина хила дезаш ду-кх иза. То, что хила мега аьлла, доказано хила дезаш ду иза. Доказано доцуш вай динехь цхьа хӀума деш дац. ТӀаккха и доказать до, масалан, цо вийна аьлла, шиъ теш ву хьан, я цо ша йина мукъарло ю. ТӀаккха, иштта меттехь и сецна лаьтташ делахь, тӀаккха уже, хьукм делахь цига хӀоттина, тӀаккха уже, Вай Ӏедал хилча, Ӏедало вуьйр вара иза. Ӏедал хилча, Ӏедало вуьйр вара иза. ХӀунда аьлча Ӏедало иштта долу хӀуманаш ца дойту. Бусулбачу нехан Ӏедал хилча, хьан ваха а ваханара чӀир са, са иза чӀир чу яхьаш вара бохуша, нах вовшах байъийта ца магадо Ӏедало. Иза Ӏедало дан дезаш ду. Иза, масалан, хьукам хӀоттийний цунна, чӀиран вен везаш ву аьлла, саг вийна цо, бехк боцуша, хаа а хууша, ша вуьйш вуй хууша, ца ховша а доцуша, иштта бехкамаш хуьлу цигахь лаьтташ, масалан, ца хууш вийнехь вуьйш вац саг. ЧӀиран, масалан, цо авари ца ховш вийх цо, масалан. Иштта вуьйш вац, иштта чу дахьаш дац. Шен бехкамаш лара а бина, чу да сацам бина-кх, масалан. И чӀир чу я сацам бина, иштта меттехь Ӏедало чекхдоккхуш ду иза. Адамо чекхдоккхуш дац иза. Я, масалан, Ӏедало пурба а делла, окхо чекхдоккхуш ду иза. То есть окхуьнга исполнить яйта-кх цо, масалан, да, шен чӀир йоькъуш волу сагиг. Иштта деш ду иза. Амма иза мо самопроизвольный цхьа гина, самосуд эр ду-кх, самосуд ша динехь мегаш яц. ТӀаккха шарӀ доцучу меттехьа, масалан, цунна сацам бина, баккхийчу наха сацам бина лаьтташ хӀума далехьа, цара шаьш дӀавала везаш ву шаьш ослунгахь. То есть оцу шайн наха дӀавала везаш ву, иза цуьнга вейта, масалан. Ну, цара шаьш егийш ю-кх и процедура, если Ӏедал дацахь. Амма цхьа иштта цхьа самосуд деша, произвол деша, цхьа шаьш шайгара цхьа хӀуманаш леладеша, и хӀума ослунгахь мегаш дац иза, цхьа ца валла хилчий бен, валлаху аӀлам. Абу Халид, хьалха хаьттинера ас цхьа жимма уточнение, валлаш со. ХӀинца хьан саг вийна, ХӀа. И саг вуьйш хенахь, Дела динарш бу, иза вий дӀавуьгуш хенахь, дӀавига аьлларш бу, дӀавигийтинарш бу, ларйинарш бу, вийнарш бу, вий аьлла указ делларш бу. Уьш массо а оцу юкъе богӀуш хуьлий? Цу зуламан декъа хуьлий уьш массо а? Баракаллаху фик. Ша адам дуьйш хенахь, оцу адам дийр тӀехь накъосталла динарш буй, адам дуьйш, масалан, Ӏумар ибн ал-Хаттаб заманехь доьжна иза, Йеменера хила моьттуш ву со, уьш цхьа саг вуьйш 50 саг хьакхвелла хилла-кх цу юкъахь. ТӀаккха и 50 саг вейтина Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху анху. ТӀаккха шега аьллачу хенахь, инкарло йинчу хенахь, цо СанӀа, столица ю-кх йеменский, СанӀаера мел болу адам, мел долу адам вовшах а кхетта, цара иза вийна хиллехьа, ша и мел йолу СанӀа дӀахьокхур ма яра аьлла-кх Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху анху. Цундела бусулба саг сий ду, деза а ду, тӀаккха, масалан, бусулба саг вуьйш дакъа лаьцнарш буй, бусулба саг вуьйш непосредственно вуьйчу хенахь дакъа лаьцнарш, и хьалаьцнарш, дӀавигнарш, харц тешалла динарш, цунна мотт тоьхнарш, оцу юкъе хьакхвелларг ву, именно непосредственно и вийр бахьана дуй, цу юкъе хьакхвелларг ву, и вийр бахьана юкъе хьакхвелларг, ша мел лоьга жоьпалла озош ву. Ша мел лоьга жоьпалла озош ву. ТӀаккха уьш чӀиранна цу юкъе богӀуш бу. Цхьа саг бен вацахь вийнарг, амма 10 саго вуьйкъ иза, масалан. Иссамо хьа а лаьцна, цхьаммо урс Ӏуттакх цунна, масалан. ТӀаккха и 10 саг вуьйш ву динехь. 10 саг вуьйш ву. Я, масалан, цара чӀир екъа, масалан, сацам хуьлу, вен ца гӀерташ, велла хуьлу-кх иза, масалан. Вен ца гӀерташ, велла хуьлу иза. Иштта меттехьа оцу иттангера чӀир йоккхуш ю. Йоккхуш бохург ду, диет йоккхуш ю, иттангера. То есть цара дӀатокхуш ву-кх иза. Иттамо дӀатокхуш ву иза, ца ховш цара вийнехь. Амма хаа хууш вийнехь, оцу иттамо жоп луш ду цунах, валлаху аӀлам. Абу Халид, заявление яздина волу саг вац, чу воьллан бо, тӀаккха цу чохь велла баха. ТӀаккха цунна хьукам муха ду бо, и заявление яздайтинарг мукъарло деш вац, ша дайтина дац бохуш. И стаг велча, и стаг дӀакарчо мегаш дуй боху. Ша, масалан, муха ду хаьий шуна иза тахана, иза а ду, суна юкъе дехьа хьахдан вицвелира со, и, масалан, и саг вер дуьйцучу хенахьа, или, масалан, тешалла дар дуьйцучу хенахь динехь муха ду. Масалан, и ша хӀинца, и чӀир яц, и чӀир юй, хӀинца и вийна волу непосредственно убийца вуй, и убийца ша великх ахь велай, и чӀир дӀайолуш ю шуна оцу меттехь. Иза по наследству переходить деш яц шуна. Я, масалан, хьан да вийнарг къанвелла великх ша, и чӀир дӀайолуш ю шуна. Тайпана царна дехьа йолуш яц шуна иза. Я ворхӀе да вийнийра цо сан бохуш саг вийш яц шуна. «لا تزر وازرة وزر أخرى» боху шуна Дала. Цхьаммо къа латича кхечун коча ма доллаш иза боху шуна Дала. ТӀаккха хуьлийла и гергара нах хьийзабар, хуьлийла и чӀир екъар. Иза цхьаммо къа латича иза кхечунна тӀедогӀуш дац шуна. Вай динах цхьа са болуш хӀума дац шуна иза. Вай динах хьакхалуш хӀума дац шуна иза. Цхьана саго дина долу къа кхечунна тӀедожадар. Цундела, масалан, хӀинца хьуна заявленица Ӏа язйина, Саг чу валийта, не знаю, заявление язйинчул тӀаьхьа велларг хир ву-кх хӀара, масалан. ТӀаккха и заявление язйина, масалан, и яздинарг велли-кх, масалан, то есть хьан саг вийна, цунна бахьана долуш. Юха и заявление язйинарг велли-кх, тӀаккха и чӀир дӀайолуш ю цу юкъахь. ТӀаккха хӀинца кхузахь дуьйцуш долу хьукм муха ду, тӀаккха и заявление, масалан, и заявление яздайтинарг мукъарло еш вац бо, мукъарло цо еш яцахь, доказать дан дезаш ду иза. Доказать ца дича, цунна тӀекхосса йиш яц вайшинна иза. Доказательство йоцуша. Валлаху аӀлам. Амма и стаг велча, и стаг дӀакарчо мегаш дуй боху. То есть чу вуьллина волу саг хир ву-кх кхигахь велларг. Валлаху аӀлам. Хаттар тӀехь ма-хиллара. Ткъа цунах вай ший агӀо элира, то есть и заявление яз а йина, цунна бахьана долуш саг вийнехь, иза язйинарг веллехь, и чӀир дӀайолуш ю. ТӀаккха, масалан, окхо заявление яз а йина, важа вийкх, масалан, чу вуьллинарг. Вийча, кхунах бахьана даьлла вийкх иза. ТӀаккха яра, масалан, доказать дан дезаш ду, цо мукъарло я еш ю, я тешнаш хила безаш бу, иштта бе, чӀир сецна яц шуна. Вай юха элира, иза хьукманций бе, чӀир сецна яц шуна. То есть я баккхийчу наха вовшах кхетта, шайна юкъахь кхел йина, и сацдан дезаш ду, я шен шарӀанца суде а бевлла, сацдан дезаш ду, и сацийначул тӀаьхьа бе, чӀир тӀеювуш яц шуна. Просто ас хьуна чӀир дӀакхайкхина бохуш, чӀир тӀеювуш яц шуна. Иштта ахь дӀакхайкхира, тӀеювуш а яц и чӀир. Ткъа цундела ахь дӀакхайкхинера аьлла, ахь саг воькху ваха ван, чӀир дӀа а кхайкхина, ахь саг воькху, масалан. ТӀаккха хьо а вуьйр ву юха. И чӀир цкъа а чекх а ер яц. Кхетий шу? Я, масалан, сайн ворхӀе да вийнера аьлла, ас ваха а ван, цхьа саг воьххьа, масалан, со вен везаш ву иштта хьолехь. ХӀунда аьлча ас бехк къонахь доцуш волу саг вийна. И хӀуманаш вайна юкъера дӀо цхьанахь кхечанхьара хьадеана ду уьш. Бусулба дин царна цхьа а уьйр йолуш хӀуманаш дац уьш. Керстанийн низамаш юкъера хьадеана хӀуманаш ду уьш. Цундела вай жоьпалла озо вешарг мила ву? Хьуна зулам динарг ву. И зулам динарг хьуна карош вацахь я веллехьа, иза шуна юкъе дӀадала дезаш ду. Валлаху аӀлам. Дов дӀа ца далахьа, и чӀир дӀаяла езаш ю. Масалан, цуьнга ахча вахьадилийта дезаш ду. Ахча, масалан, дис ма дуьсу цигахь, саг велла дӀавели, ахча дуьсуш ду. ДӀатакха везаш ву цара иза. Амма вийр ду вай дуьйцуш дерг, саг вийр ду, иза дӀадолуш ду. Валлаху аӀлам. ХӀа, дия, бисмилла, ахи, къинтӀера вала. Вай пайхамар вац, саллаллаху алейхи ва саллям. Алейхиссалату вассалам. И кӀант доьзал вац, кӀант даллалц ца валар цигахь хӀун причина хилла? Дела, ахи, цунах, ша и цун Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал хьехадина дац, иза шен кӀант хӀунда вац? ХӀунда вац? Хьан хаттар дӀаделира? Делира. И Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цунна шен кӀант хӀунда вац, хӀунда ца велла, бала ма беллий цунна уьш. ДӀаэцна-кх цуьнгара уьш Дала. ТӀаккха цхьаверг жимина онда ваьлча дӀаэцна а хилла, цхьаверг жима волуш дӀаэцна а хилла, тӀаккха Ӏабдулла хилла, Къасим хилла, ИбрахӀим хилла, вайн ма хаара. ТӀаккха уьш ца баьхна-кх уьш. ТӀаккха цу хенахьа бераш атта леш хилла, цхьаъ иза ду, шолгӀа Делан цхьа хьикматаш хир ду цигахь, муха дийча цхьаболу Ӏеламнаха хьехадо иза, хӀинца цунна кӀант хиллехьа, цунна кӀентера тӀаьхье хиллехьа, кху дуьнен чохьа, муха оцу нах ала, цараха питана чӀогӀа хилла хила йиш яра. ХӀунда аьлча йоӀ бен цунна тӀаьхье йоццушехьа, царах делой бина лелаш нах бу-кх тахана, Делан Элчан тӀаьхьенах. Делой бина лелаш нах бу-кх. То есть Ӏелах Дела вина, Хьусенах Дела вина, Хьасанах Дела вина лелаш нах бу-кх тахана, масалан. А ойла е, и Делан Элчан тӀаьхьенах уьш хиллехь, Делан Элчанна, то есть берш тӀаьхьенах уьш хиллехьа, цунна, имеется, цунна тайпана цӀийнах хуьлу-кх иза, непосредственно Делан Элчанах хьабевлла уьш хиллехьа, и питана кхин а чӀогӀа хир дара нахана. ТӀаккха иза иштта доццушехьа, цунах питана хилла. Иза цхьа хьикмат хьехадо Ӏеламнаха, масалан. ТӀаккха вуьшта Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза: «ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين», аьлла. Шуна юкъера цхьанне да вацара шуна Делан Элча, алейхиссалату вассалам. Иза дӀо цо усыновить хилла волу кӀант вацара, Усама. ТӀаккха вай Зайд вацара. Иза цунна хьокъехьа дуьйцучу хенахьа, хӀинца и Зайд усыновить вина хилла цо, иза усыновление аннулировать деш, и ахкамаш деана вайн ма хаара. ТӀаккха и эцу меттехьа, масала, Дала Къуръан чу хьахдо иза, что Мухьаммада, алейхиссалату вассалам, шуна юкъера цхьанне да вац шуна. Да вац шуна, амма, то есть, цунна тӀаьхье, то есть, боьрша тӀаьхье яц бохург ду-кх иза. ТӀаккха, «ولكن رسول الله وخاتم النبيين». Амма элча ву шуна иза, Дала вайтина элча ву шуна иза. ТӀаккха элчалла дӀадерзош веана ву шуна иза, тӀаьхьара элча ву шуна иза аьлла, хьахдина Дала Къуръан чохь. Цунаха, амма цунна хьикмат дуй, именно хӀинца, ер ду аьлла билггал Къуръан чохь я суннатехьа, иза цхьа деана дац билггал. Ма Ӏелимашна цхьа шайгара иджтихӀад деш дуьйцу иза, амма цунна, билггалла цхьа стопроцентный эр ду-кх вай прямой, далил долуш хӀума дац цу хьокъехь деана. ХӀунда, амма Аллахьна лиъна-кх иза, Аллахьна лиъна шен хьикматца. ТӀаккха тахана Дала Къуръан чохь хьеха а до иза, масалан, цхьаболчарна кӀентий ло ша, цхьаболчарна йоӀарий ло ша. Цхьаболчарна цхьа а ца ло ша боху Дала. Муьлха сурат чохь дара те? Зумар чохь дара, моьттуш ву со иза. ТӀаккха, я ГӀафир чохь делахь. ТӀаккха иза, цхьаверг цхьа а тӀаьхье йоцуш во ша. ТӀаккха иза Аллахьан хьикмат, шен хьикмат хилар билгал деш, Аллахь Дала хьахдеш ду иза. Цундела рицкъаш ду-кх уьш. Рицкъаш ду, тхан кӀант ца хила йиш йолуш ву. Амма цунна цхьа исключение йина, цхьа вот именно цу хӀуманна тӀехула кӀант ца хилла цунна аьлла цхьа билгал деана хӀума дац, валлаху аӀлам. Насчёт предопределения в жизни каждого человека. Цигахь массо а хӀума ду или цхьа определённо? Ша, къадар дуй, къадар, масалан, предопределение, мел долу хӀуманна хьакхаш ду иза. Хьо и хатта гӀерташ валахь. То есть, хьан рицкъаш дерг, хьан дахар дерг, хьан верзар дерг, хьо Ӏийр дерг, тӀаккха и ша мел дерг хьоьх хьакхалаш долу хӀума дуй, хьоьх хьакхалаш долу хӀума къадарца непосредственно связано ду, дӀаязйина ду. Хьо дуьнен чу валале, 50 000 шо хьалха хьан дахар охьадиллина ду. Охьадиллина ду, полностью, досконально. Валлаху аӀлам. И хоьттуш хьо валахь. Ну, да, иза дара ас хьоьжург, ну, тӀаккха, дика а ву, ша долу хӀума дуй цигахь хӀинца, латийна долу къинош или ас йина йолу Ӏамал. Ша мел долу хӀума ду къадар юкъе догӀуш. Дика а, вон а, ша мел дерг цу юкъе догӀуш ду. Дала Къуръан чу хьаха а до иза, дика дерг шуьгара даьллехьа, иза шегара ду шуна, вон дерг шуьгара даьллехьа, иза шайн бехк буй хаалаш боху Аллах Дала. Цунаха, иза вон дика дӀаяздина долуш ду. Амма вайна гергахьа, Ӏелимашна муха олу иза хьадошучу хенахь, вайна гергахь вон хила йиш йолуш ду иза, амма Далла гергахь дика хила йиш йолуш ду иза. Ткъа цунна и, ша и барам буй, вуй дика аьлла. Иза вайна буьрсан барам ма буй иза. Тахана, масалан, хьан бер деликх, масалан. Дала Къуръан чохь Дала доккха и дийцар. Суратул Кахф чохь. Масалан, Муса я устаз хилла-кх, масалан, Хизир. ТӀаккха и цуьнца дӀавоьдучу цо аьлла хилла цуьнга, аша лелош долу хӀуманаш тӀаьхьакхуьур вац хьуна аьлла. ТӀаккха къадар царна ойла йича, то есть хьекъал царна ойла йича хало хӀуманаш ду уьш, на самом деле. Масалан, цо хьалаьцна кӀанте корта хьабоккху цо, масалан. ТӀехваьлла вочу ву ши цхьана юьртахь. И раз цхьа кӀант ловш, берашна юкъахь ловш цхьа кӀант ву, цо хьалаьцна тӀоххал корта хьабоккху цунна, масалан. Лар тӀехь хӀума дац иза, хала хӀума ду-кх иза, цхьа хӀума, цхьа Дела цхьа пайда бу-кх кхунна тӀехьа аьлла, хала хӀума ма дай иза, масалан. ТӀаккха, амма оцу вочу хӀуманна тӀехьа, хьуна, масалан, Дала кечйина цхьа доккха дика хӀума ду. ТӀаккха, масалан, хӀинца данный момент хьуна хала ду иза, хьан бер деликх тахана, масалан. Хьуна хала хӀума ду иза. Амма кхана, то есть кханенга догӀуш долу хӀума дуй, цуьнга хьаьжча хьуна и бер дийна дисича гӀоле дара или делча гӀоле дара аьлча, хьуна Дала хаьржина дика ду иза. ХӀунда аьлча оцу бер хьуна бале даьлла, я, масалан, йоӀ елахь нахаца лелаш хила мегара иза, масалан, боху. КӀант валахь, нах бойуш, нахана зулам деш хила йиш йолуш вара иза, я хьуна Ӏесваьлла, цо хьо вен мегара оцу кӀанто, масалан. Дала Къуръан чохь билгал ма до иза цу аяташкахьа. ХӀунда вийр ахь, муха вийр ахь, бехк Ӏунахь доцуш долу бер муха дий ахь аьлча, Аллахьан хиънера и царна бале вер волуш вуй, воккха хилахь. Цунах Аллах Дала дӀа а эцна, царна кхин бер кечдина аьлла дуй, царна муьтӀахь хир долуш, царна дика а хир долуш. Ткъа иштта массо а хӀума Аллахь хьикматца хуьлуш ду кху дуьнен тӀехь. Ткъа цундела вай Аллахьан лайш ма ду, уггар хьалхе хилча, тӀаьхьа хилча, Аллахьан лайш ду, лай ду-кх вай. Шен луъург вайна тӀехь дай йиш йолуш ву иза, амма вайца зуламе вац иза. Цундела вай цунна халкъ ду, вай я цо хьабохучохь тешна а ду, мукъарло йина а ду, ийман диллина а ду. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга тешар дийцина оцу къадарах дуй, Делан кхелах тешар вайна тӀехь ду. А иштта муха дуй, иштта дуй, вуьшта дуй, дика дарий, вон дарий, и мел дерг Делера дарий бохуша, и хеттарш дуй, уьш ша уже, нах галбовла буьйлабеллачул тӀаьхьа, шек бовла буьйлабеллачул тӀаьхьа, дуьйладелла хеттарш ду уьш. Хьалха хилла дац и хеттарш. Делан Элчан заманехь хилла дац. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, 100 000 сахьаби хилла, цара хеттина дац-кх и, масалан, Делан Элчане. Иштта хӀунда ду тӀаккха, вуьшта хӀунда ду тӀаккха, иза муха ду, важа муха ду, АллахӀ Ӏарш тӀе хьала муха ваьлла, ткъа муха дӀатарвелла, бохуш долу хӀуманаш Делан Элчан сахьабаша хеттина дац, уьш Ӏарбой хилла хьуна. КӀоргера Ӏарбо мотт кхета кхийша. Цундела и кхел юй, Делан кхел, масалан, Дала, Делан элча, Дала Къуръан чохь боху иза, оха дуьнен тӀехь цхьа а хӀума хуьлуш ма дац шуна, илла би къадар. Делан лаамций бен, Делан кхелланций бен. Иштта бусулба саг ийман диллина хилча, цунна атта хуьлу, кху дуьнен тӀехь ваха а атта хуьлу цунна, лела а атта хуьлу цунна, массо а хӀума ла а атта хуьлу цунна, Дала, цхьана агӀор Дала белла къинхетам бу и, Делан кхеллах тешар дуй. Делан элчано ийман арканаш дуьйцучу хенахь, ялх аркан дуьйцучу хенахь, Делах тешар, малайках тешар, жайнех тешар, къематдийнах тешар, хьан деана тӀаьххьара дерг, иза хӀун ду? Делан кхелах тешар. Дика елахь, вон елахь аьлла хьахийна ма ю Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дика а, вон аьлла хьахдина ма дай, къехь делахь, мерза делахь аьлла хьахдина ду кхечу риваят чохь. Цунаха вайн тӀехь дерг иман диллар ду, Делан белхашна вай тӀехь кхуьур дац. Валлаху аӀлам. История пророка аьлла книга ю, кху тӀехь ду яздина, цхьа абзац ю, аса оьрсийн маттахь цхьа дӀайийша ма йо дарий цул тӀехь, кхетаро, хаттаро. Хаттар хьан ден сразу? Доцца аьлча, Адам пайхамар, Муса пайхамар ши къовсуш волуш, Мусас цунна оьрсийн маттахь аьлча предал йоккху, иштта ахь и хьайга ма де аьлларг ца динехьарий, вай ялсаманех даьххир дацара аьлла. ХӀаъ. Адамс боху Мусага, ахь шин, ша упрекать муха во, до моего сотворения иштта яздина хилла хилча аьлла. ХӀаъ. Ас тахана цхьа къалатуш хилча, и суна яздина ца хилча, иштта дийр дуй ас иза? Ас нах со муха кхета вес те? Я юха цунна дохко валар, цунна дохко вала, суна Дала яздина ца хилча, валур вуй со? А хӀунда кегош ду иза? А хӀу хуьлу хьуна цунах, масалан, цо, не, цо тӀетевжина хӀу Ӏамал ю хьан, масалан? ТӀаккха хьажалахь, уггар хьалха, хӀинца яра ша, шин пайхамар юкъахьа лелла долу, или лелар долу къамел ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина дерг. ТӀаккха иза цхьаъ ду, шолгӀа, масалан, Адамса, Ӏалайхиссалам, цуьнга, цунна тӀехь толам баьккхина аьлла-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть цунна къамел эшадина аьлла-кх цо. ХӀунда важа, нийса хӀунда вацара? ХӀунда аьлча кхо тоба а дина дохко а ваьлла, дӀадаьлла долу къа ду цо цунна тӀехтоьхна дерг. Хьо тахана ван а вена, ас, масалан, ас хьоьга, ахь тоба а дина дохко а ваьлла, ахь дӀадерзина долу, хьуна дан а доцуш санна, хьуна Дала дӀадаьккхина долу къа дуй, ас хьуна тӀехдетташ хилча, муха хир дара? Иза ду-кх иза. ТӀаккха ахь метта хьайнах динга хьо цхьа нахаца ца леллехьарий бохуш ду, я ахь наркоманит деш хан дагайогӀу хьуна, ахь ца динехьарий бохуша, ас хьуна тӀехдиттича, ахь тоба а дина дохко а ваьлла, саг юхавирзинчул тӀаьхьа цунна тӀехдетта йиш йолуш дац вай. ТӀаккха цунна, цундела Адам цигахь бакъ хилла аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къамел юкъахь. ТӀаккха Делан лаам ма бай иза аьлла цо, Адамс цундела жоп делла цунна, шена ша адам ду, ша иштта Дала кхоьллина а ву, гӀалат дала а, дохко вала а, тоба дан а, къа латадан а. ТӀаккха вай иштта кхоьллина ду. То есть хьо тахана, хьо адам ду, хьуна Дала дегӀан лаам буьллина чу, тӀаккха ийман диллина хьуна чу. ТӀаккха хьоьга Дала амар динарг хӀун ду? Иймано хьан дегӀан лааман тӀехь толам баккха безаш бу Делан амранца. Дала хьоьга дина долу амранца. ТӀаккха цунах, амма рас аьлла хьан дегӀан лаам сов бели-кх, масалан. Сов бели, хьуна Дала амар дина, сов ма балийталахь аьлла. Я меттехь шайтӀа дона хьуна ша кхоьллина. «Инна шайтӀана лакум Ӏадуввун фаттахизуху Ӏадувва», аьлла, хьуна хьахецна мостагӀа ву АллахӀ Дала. Хьо зуьйш ву цо, хьо цӀанвеш ву цо, хьо лекхавоккхуш ву цо, даражачкахь ялсаман чохь, масалан. Хьо цхьа а испытание йоцуш, цхьа а къа а доцуш, хьо цхьа хилча, хьо малайк хир ма дарий, масалан. Ткъа малайкаш Дала иштта кхоьллина ма ду, шен Ӏалашо йолуш ду уьш. Вай адамаш ду. Ткъа адамаш гӀалат довла аьлча, адамаш гӀалат довла. ГӀалат ца довлуш цхьа адам дац кху дуьнен тӀехь. Цхьа а адам дац. ГӀалата, то есть, къиноша ца летош цхьа а адам дац. ГӀалатам, аьлча къа ца хила мега иза. А гӀалатам элчанера а долу, къа ца латадахьа а цо, гӀалатам Дала йиш ю элчанера, Ӏалайхиссалам. Амма, Ӏалайхимуссалам. Амма къинош ца долу цаьрга, даккхий къинош, Ӏелимашна барт бу, даккхий къинош элчанашкара долуш дац аьлла. Ткъа гӀалат Дала йиш йолуш ду цаьрга. Иштта адам Дала иштта кхоьллина ду. Дала иштта кхоьллина ду, шен дегӀан лаам бу цунна, и дегӀан лаам сецабо цо шен ийманца, шен Делах кхерарца. Ткъа цу хӀуманца хьуна пайда хуьлу. Ахь даже къа латадича а пайда хила йиш йолуш бу хьуна, хӀунда ахь къа латадина тахана, масалан. И оцунах чӀогӀа дохко а ваьлла, тоба дина, кхин а чӀогӀа АллахӀна тӀе воьрзу хьо, масалан. И къа хьуна, хила а ца хилча санна Дала дӀадоккхуш ду, хьажалахь, Делан къинхетам мел боккха бу. И къа ахь цкъа а цкъа лата а ца динчу санна дӀадоккхуш ду хьуна Дала. Кхин а хьоьгахь дуьсуш дерг хӀун ду? Ӏибадат дуьсу хьоьгахь. Хьан хӀинца ца деш хила долу Ӏибадат, хьан Делах кхерар чӀагӀло, хьо Деле хеставалар чӀагӀло, хьо Аллахьан, масалан, герга вахар чӀагӀло. То есть Дала хьуна пайдехь деш дӀадерзадо-кх и, масалан, хьуна гергахь цхьа вон ду иза, къа ду-кх иза хьуна гергахь, вайна гергахь. Данный момент, данный случай, ахь, масалан, хьайна Дала ма де аьлларг ди-кх ахь, масалан, ваха а вахана, масалан, цхьана боьхачу кхийти-кх хьо, я къаьркъа мели-кх ахь, масалан, боху вай. Цунах и Дела, ша и аслунгахь и кхел юй, вай хӀинца хьехадина, яра хьалхара хатталлаг хьовар вацар ца хаьа суна. И вай Дела кхел, и Дела кхел юй, иза Дела белхаш ду уьш. Дела кхелла, Дела белхаш ду. Хьо цунна тӀаьхьакхиа гӀерташ валехьа, миллион процентов хьайн хьекъалца хьо тӀаьхьакхиа гӀерташ валехь, хьо тӀаьхьакхуьур вац цунна. ХӀунда аьлча, Ӏелимашна олуш ду-кх, Дела кхеллан тӀаьхьакхиа ду-кх, чӀогӀа тӀаьхьакхиа цунна, и капать дан волавелларг, иза цхьана дийнахь зиндикъ хуьлу цунах аьлла. То есть, иза кхетийла дац бохург ду иза. ХӀунда аьлча, масалан, примераш дуккха а ю цу хӀуманна. Тахана, вайна гергахьа де 24 часа ду-кх, масалан, да? Дала боху шен гергахь, масалан, вайна хӀоттийна зама ма ю иза. 24 часа — это для нас время. Аллахьан гергахь кхечу агӀор ду и терзанаш. Масалан, боху вай. Масалан, Дала боху Къуръан чохь къемат дийнахь хир долуш долу денош, шун гергахь долуш долу тахана лору вай деношка хьаьжча, 50 000 де санна ду шуна цигахь долу цхьа де боху. 50 000 де санна ду шуна, къемат дийнахь хир долуш долу де, масалан. То есть ойла йича, и терза ду-кх иза. Заман терза а даже кхечу агӀор ду Далла гергахь, масалан, боху вай. Цундела, и Делан кхел ю иза, Делан белхаш а ду уьш, тӀаккха, Дала вайга хаам бинарг хаам бина цу хьокъехь. Дала вайна хаам ца бинарг вайна ца хууш ду-кх кхидӀа дерг санна, ялсамани чохь а цхьадолу хӀуманаш хаам бина вайга, цхьадолу хӀуманаш ца бина-кх вайга хаам, массо а хӀума ца дийцина вайга Аллах Дала. Амма вайна тоъал вайна муха оцу вай къахьеггал тоъал хӀуманаш дийцина вайга. Ялсамани чохь хир дерг дийцина, жоьжахати чохь хир дерг дийцина, къемат дийнахь хир дерг дийцина. Амма массо а хӀума хууш дац вайна. Цундела вай хаа лиъча а вай тӀаьхьа кхуьур дац цу хӀуманаш. ХӀунда аьлча Дала кхоьллина ду и хьекъал а. И хьекъал вайна Аллах Дала дала а делла, акхаронах вай къаста а бина, малайкашах вай къаста а бина, джинашах вай къаста а бина, вайна цхьа билгалла догӀучу агӀор хьекъал делла вайна. Акхарой хьекъал вай чохь тера дац, малайки хьекъал вай чохь тера дац, джини хьекъал вай чохь тера дац. Масалан, боху вай. Цундела вайна Дала хьаделла, амарш ду, масалан, ийман дилла, Делах теша, къематдийнах теша, малайках теша, жайнех теша, тӀаккха, и къадарх а теша аьлла-кх вайга. Оцу вайна Дала тӀедиллина ялх аркан дуй, ийман арканаха, кхеллах тешар ду. Дика делахь, вон делахь, мерза делахь, къаьхьа делахь вай хӀинца дуккха йоцуш ма-аллара. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вай хаттар дара сан дан дийша, сайн хаттар иштта. И цхьа Макайл асхьаб бохуш, оцу и нехан зударий чукхиссар и мегаш дуй, я мегаш дац и, я цо ша нийса некъ бу боху дӀахьош берг. И нийса бу бац сайна иштта хаа, сайна чӀогӀа интерес яра суна, дукха ладоьгӀира ас цу цхьа цунаш. Цунах хӀун эр дара? Хьо соьга хоьттуш, так, баракаллаху фик. Хьо соьга хоьттуш валехьа, соьга хоьттуш валехь, и некъ суна нийса ца хета, и некъ суна нийса ца хета, дин агӀор. Дин агӀор дегадуьйцуш ву со хьоьга. Тахана, масалан, вай Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, боху, масалан, къинош дуй, нахана юкъахь лелаш долу къинош, уьш муххале, дӀахьулхьовса дезаш ду вай. Муххале хьайн къомах доьзна долу хӀума, масалан. Тахана, масалан, 100 сагана хууш цхьа хӀума ду, ахьа иза ваха а воьди, 100 000 сагана хоуьйту-кх тахана, масалан. Делан Элчано аьлла, алейхиссалату вассалам: «Ман сатара муслиман сатараху Аллаху йовмал къияма». Бусулба саг дӀахьулйина волу сага къематдийнахь АллахӀ Дала дӀахьулур ву и шен къинхетамца царна. Ткъа тахана вай Ӏалашо муха ю, Ӏалашо, тахана, масалан, цхьа ХӀинца, цо беш болу болх аьлча боху ас, цигахь дукхахдерг муха хуьлуш ду, дукхахдерг муха хуьлуш ду. Цхьа иштта определённый, цхьа круг юккъехь цхьа лелаш цхьа хӀума ду, цо-м ала-м олу иза ша, нахала деккхинарг бен нахала доккхуш вац ша аьлла. Нахала даьлла цхьа хӀума ду-кх 15 сагана юкъахь, я 100 сагана юкъахь нахала даьлла хӀума ду, или эфир чохь 100 саг хуьлуьйту вай. И царна бен гуш дац, эфир йоьдучу хенахь бен гуш дац. Окхо хьа а оьцу цу юкъера запись йо, я 100 000 сагана, 200 000 сагана, 300 000 сагана, ах къоман хоуьйту-кх иза, масалан. ТӀаккха лар тӀехь дуй иза? Цхьаъ иза ду. ШолгӀа дерг, шолгӀа дерг. Цу юкъахь вай хӀинца хьагуш дерг бахьана хаттар делча, хьуна хаттар даларе хьаьжжина жоп луш ву со. ШолгӀа дерг, ХӀинца и даржадар ду, хӀинца и даржадар муха хуьлуш ду цунна? Хьажа цуьнга. Хьажа цуьнга, муха хуьлуш ду цунна иза. Тахана, масалан, зуда юккъе цхьанхьа, масалан, цхьанне ерзан яла суьрташ даийтина-кх цо. Къа ду-кх цо динарг, цхьана сагана юкъахь ду иза, я, масалан, цо ша оьхьаза яьккхина, шена даийтина цо уьш, масалан, баас. ТӀаккха цо ваха а воде, уьш чу кхуссу-кх ша ма-ярра, ерзана а йолуш. Ша ма-ярра, цо оцу зудчо динчул а доккхо дерг ду, оцу, масалан, Макаловс деш дерг, оцу тӀе даьлча, эцу меттехь. То есть, тахана, окхо ваха а ван цхьа оьхьаза яккха цуьнгара компромат яккхархьама, цхьа блогер ю-кх, масалан. Цуьнгара цхьа компромат яккхархьама, оьхьаза яьккхина, цуьнгара суьрташ хьадайта, масалан, бах вай. ТӀаккха иза, уьш тайп-тайпана хуьлуш ду уьш, разный агӀор хуьлуш ду уьш. Я, масалан, цхьанне дахьийтина хуьлу цо, окхунна иза хьа а дайти, компромат йо, юкъе ахча лелаш, ца лелаш, шайна юкъахь къастош хир ду цара иза. ТӀаккха и цо ваха а воде, чу кхуссу-кх иза. Цхьа Ӏовза аьлла цуьнга, шозза аьлла цуьнга, кхузза, иттуза аьлла цуьнга, масалан, ма кхийса, нехан Ӏовраш чу ма кхийса, нехан зударий чу ма кхийса, масалан, цхьанхьа дехьа-сехьа дахьийтина долу. И дицло цхьа кӀира даьлча, ши ди даьлча, дицло иза, масалан. ТӀаккха и хӀуманаш цхьа муха олу цунах ала. Цхьана дийнахь, шина де, юха цхьа къайлаха лелош каналаш ю, масалан. Чисто гиний хьуна, чу берзийн зударий кхуьйсуш каналаш ю лелош. ТӀаккха хьо нахана юкъе боьхалла дӀаяккхарх шу бохуш лелаш ма вуй хьо. Хьо хьо ма ву и боьхалла яржош, кхин а чӀогӀа. Хьан йолчул корматалла царна яржош хьо хьо ма ву, масалан, бах вай. Иза ма дац лар тӀехь. Цундела и хӀуманаш лардан дезаш ду уьш. Тахана хьо цхьа пайда бан араваьлла ву хьо бохуш лелаш хилча, хьайн цхьа дозанаш хила ма деза, Дала гӀиттина, мел кӀезга а, хӀан, хорошо, кхин дозанаш ца ла, Дала гӀиттина дозанаш лардан ма деза бусулба саг. ТӀаккха ша пайда бан аьлла, ара а ваьлла, цул зенел доккхо зе дан йиш ма яций. Ткъа цундела и хӀума лар тӀехь дац иза. Цхьанна а лар тӀехь дац иза. Тахана уггар хьалха бусулба саг сифат муха ду, уггар хьалха вай дӀакхачош ду, масалан, адаман ша ослунгахь боьха лелаш далахь, я, масалан, цхьа хӀума, цхьа къа даьржинехь къоман юкъахь. Я, масалан, и зуда керъеана-кх, масалан, я цхьа эфирш еш ю-кх и зуда. Цуьнга шега язйо ахь, цуьнан дайшка язйо ахь, цуьнан ворхӀе дайшка язйо ахь. Ма хуьллу хьожа хьо, масалан, и сацо хьо, бакъволу а сацо гӀеш валахь, тем более хьан цхьа керахь цхьа, масалан, цхьа, муха олу цунах ала, герза а далахь, информационно боху ду-кх иза. ТӀаккха и хьайн далахь, и корматалла елахь, масалан, сацо дуккха некъаш ду цигахь. И далай. Амма кхузахь цхьа видеош тӀехь, цхьа названиш, хайпаш, цхьа массо а агӀора лелош белхаш ду, хьо цунна Ӏалашна тӀаьхьа ца кхуьу хьо, муххале а, юха, кху цунна хьалха, цул хьалха цунах девзаш хилла долу хӀуманаш, масалан, нах кидать бар, дуккха йоцуш а лелла долу хӀуманаш, масалан, ахча дӀа ца луш, уьш массо метте чу къуьйсуш ю, масалан, вайна билггал бевзаш нах бу цу юкъахь, масалан, бах вай. Ахчанаш дӀа ца луш, и истори шен цӀе дӀаяккхеш, шен цӀера и цӀе дӀаяккхеш лела иза. Цул тӀаьхьа юкъа я хӀуманаш ду лелош. Цундела иза пайда ял ду-кх, зе ду аьлла го суна сайна, масалан, сайга хеттича бохуш дерг ду иза. Аллаху аӀлам, цу хьокъехь дика хууш верг Аллах ву. Макаловс и ша ахчанаш дахар дохко ваьлла, ша дӀалуш, дин тоба дина, ша дӀалуш ву аьлла хилча хьахдар нийса дарий техьа баха. Делахь иза хьахдина, и цо дийцинчул тӀаьхьа а дина-кх цо иза иштта. Хьа ца луш, хьийзош нах бевза-кх. Тоба ца дина, цо палкегош вон хӀинца. Вайн девзаш вайн намосте бу цо кхис. Хас хьуна, иза ма дуй ас дуьйцуш дерг. ТӀаккха иза долуш ду, хӀинца а долуш ду иза. И нах хьалха кхисса а кхисса, дуккха а нах кхисса а кхиссина, цхьа истори ма яра цунна. ТӀаккха иза билгал яра, элира бахар доцуш. Ткъа хӀинца дуккха а йоцуш хилла ду-кх и тема. ХӀинца а лелаш вайна хууш дерг, лелаш дерг, и цхьа вайн случайно тӀе Ӏоттаделларг бен вайна довза ма ца девзи. Дийнахь-буьйсанна чохь болх беш ма ву и, цундела цо билгал лелош дерг вайна хуур дац, амма цхьацца долу хӀуманаш хӀинца а лелош дуй хууш ду-кх вайна. Билгал, валлаху аӀлам. Цундела цо лелош дерг а Делан дуьхьа дуй те аьлла йоккха вопросительный знак ю-кх, валлаху аӀлам. Мегар ду, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. И чӀир хьакъ хьехош бара кху чохь. Уже маситта шен чӀир екъар бакъо лоьху. ХӀунда аьлча шорта дина зуламаш ду, шорта хьийза нах бу. ТӀаккха Ӏалашо, чӀир екъа Ӏалашо йолуш дукха нах бу. Тамам. Ас сагатдо, масала, и шен личный чӀир екъа Ӏалашо хьалха а яьккхина, вай общий долу хӀума дац, иза дӀа а теттина, шен личный чӀир екъа, шен личный хӀума дӀадерзо, оццул майралла а йолуш, деналла а долуш, кхетам болуш нах буй, шен личный хӀуманна тӀаьхьа а бевлла, вай общий хӀума дӀататтар. ХӀунда валаш яц цунах лаьцна? Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла, ахи, жазакаллаху хайран. Цхьа шеко яц, тахана и ша и Ӏалашо, вай махка Ӏалашо, дин Ӏалашо бусулба сагана коьрта хила езаш ю. Бусулба сагана коьрта хила езаш ю. ТӀаккха цо иза хьалха яккха езаш ю цо иза. Тахана цо шена дуккхачу хьолахь нислуш а ду иза. Цо шена зулам динера аьлла, реза ца хуьлу иза Ӏедалан. Я, масалан, цхьа хьайнехкан, я цхьа начальникан, я цхьа хӀун а динг, яра а дагавогӀу цунна, яра а дагавогӀу цунна, шена Ӏазап динарг, ша дӀакхайкхинарг, ша чукхайкхинарг, шена ша вахьтехьа винарг, шена дена диттинарг, уьш дагабогӀу цунна, и пхи-ялх саг ву цунна коьрта чохь. И цунна Ӏалашо ю-кх, масалан, царна чӀир екъар, масалан, я цаьрца долу хӀума къастадар, я шен ваша вийна, я шен да вийна, масалан, боху вай. Дукхачу хьолахь хуьлуш ерг иза ю, адаман Дала чудиллина ду иза иштта. То есть шен личный хӀума и чудерзар дуй. Иза Дала чудиллина хӀума ду иза. Амма бусулба саг муха хила везаш, бусулба саг Ӏалашо, тахана суна тӀе Ӏоттаделлехьа, шена тӀе Ӏоттадаллай хила езаш ю цунна и Ӏалашо. И чудерзадан дуй, бусулбачу нехан сий, бусулбачу нехан сий, тӀаккха Делан динан хьакъ юхадерзадан, бусулбачу нехан сий юхадерзадара, цунна шена чу кхачале хила дезаш дара цунна и дам. Вай тахана иштта Ӏалашо елхьари, хӀораммо собар дийр дацара, суна-м ца дина цхьа а зулам, я суна-м ца Ӏоттаделла хӀума, моя хата с краю бохуш, лелаш бу дукхах болу нах, дукхах болчеран Ӏалашонаш иштта ю. Церан кхетамаш иштта хуьлуш бу. Шена чу даллалц хӀума ца хуьлу цунна, шена чу ма деанехьа, хьал летта цунна, хьал летий, цунаха чӀогӀа, чӀогӀа муха олу цунах ала, Делан лом хуьлу-кх цунах цул тӀаьхьа. ТӀаккха и шедерг чудерзадан Ӏалашо хуьлу цунна, и Делан лом хиллачул тӀаьхьа, шедерг чудерзичхьана, успокоиться дийр долуш хуьлу-кх и лом дуй. Цундела иштта хила везаш вац бусулба саг. Бусулба саг Ӏалашо муха ле, шен къоман сагатдеш, шен динан сагатдеш, шен дино боху хӀун ду техь, хӀунда дан деза техь цо шен и дуьхьало царна, я хӀунда дан деза техь шен и чу, масалан, аьлла ойла е езаш ву бусулба саг. Тахана сайн дино бохун дера, я, масалан, сайн сий долу дена, сан вешин сий, сан йишин сий, сан сий долу дена, иштта Ӏалашо хила езаш ву бусулба саг. ТӀаккха иза дукхачу хьолахь хуьлуш яц иза. Цундела иштта ойла е еза бусулба саг. Ша муха ле ойла еш цу хӀуманна хилча, оццул шегахь доьналла ма хилча ахь ма баххари. Иштта ойла е езаш ву бусулба саг дуй, хӀунда аьлча и цу нийята а нийса хир долуш. Цхьаверг просто чисто шен месть, шен чӀир кхочушъярхьама меттах вала а мега, шен чӀир кхочушъярхьама аравала а мега Делан некъа тӀе. Масалан, боху вай. Иштта хила езаш яц бусулба саг Ӏалашо, бусулба саг Ӏалашо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хеттинчу хенахь. Аьлла-кх цо, цхьаверг шен хӀума чу дан араволу, цхьаверг къонах ву алийтархьама араволу, цхьаверг ахчан дуьхьа араволу, тӀаккха цхьаверг цхьа ша ма чӀогӀа саг ву алийтархьама араволу, къоманна тӀехӀуьттина араволу, аьлла Делан Элчанга бахьанаш хьехадина-кх. Мила ву царах Делан некъа тӀе аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царах цхьа а вац аьлла Делан некъа тӀе. Делан некъа тӀе верг ву хьуна, Делан дош лекха хилийтархьама араволуш верг. И хӀун бохург ду? Делан дин, Делан низам дӀахӀоттархьама кху дуьнен тӀехь. Делан дош лекха хилийтар бохург, Делан низам дӀахӀоттар бохург ду. Дала вахьдоссийна долу низам дуй вайна, окху низамца Ӏийр ду шу, хӀай бусулба нах. Кхуьнга бен доьрзур дац шу, яра шуна юкъахь лела дезаш долу низам ду шуна аьлла, Дала вахьдоссийна низам ду. Къуръана а, сунната а ду иза. Кхуьнца Ӏийр деза шу аьлла, и дӀахӀоттадеш, аравала везаш ву бусулба саг. И араваьлларг Делан некъа тӀехь хуьлуш ву. ТӀаккха ши къам вовшах чучча даханчу хенахь царна юкъе лела везаш вац иза. Я цхьанне хьалхара вахана чу иккхина вала везаш вац иза. Я, масалан, чӀир екъархьама аравала везаш вац иза, къонах ву алархьама аравала везаш вац иза. Бусулба сага шен са дӀалучу хенахьа билггал Ӏалашо хила езаш ю бусулба саг. И билггал Ӏалашо хӀун ю? Иза Делан низам дӀахӀоттар ду. Ткъа Делан низам вайгара хьадехкхи-кх, масалан, вай дӀахӀоттийнера-кх иза. Тахана керист нах чу а вена хьоьгара, шайн лайшца гӀо а доккхуш, хьадехкхи-кх хьоьгара, Делан низам хьадехкхи, хьоьгара латта хьадехкхи, хьоьх лай вина, тӀаккха хьо хьайн махка да а вац. Ткъа иштта хилча, бусулбачу нахана массарна тӀехь ду иза юхадерзадар. Тахана вай дуьхьара хӀоттош ма дац и низам дӀа. Иза вай тахана юхадерзо дезаш ду шуна. Дуьхьара дӀахӀотточу хенахь-м иштта чӀогӀа дацара иза. То есть и ваджиб дуй, бусулбачу нахана тӀехь фарз хилар, иштта чӀогӀа дац иза. ДӀахӀоттича дика ду, массанхьа а хӀотталучу метте. Но хьоьгара дӀа а хӀоттийна, юхадоккху-кх иза керист наха. Оцу меттехьа муссо бусулбачу сагана тӀехь хуьлуш ду оцу метте и Делан низам юхадерзадар. Валлаху аӀлам. Махкахь тӀом балар, иза Делан оьгӀазло юй баха. Суна жоп ца далар хӀун ду техь баха. Муваххьид ву яра. ТӀом балар Делан оьгӀазло яц, даже Делан къинхетам хила йиш йолуш бу тӀом балар. ТӀаккха и тӀом балар, масалан, цхьайолчу меттехь шен стом бахьаш догӀу иза. ТӀаккха: «ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьаболчу нахаца ша кхиболу нах сецош бацахьара, кху дуьнен тӀехь боьхалла яьржина хир яра боху. ТӀаккха, масалан, Делан некъа тӀехь лелаш болу нах буй, Делан дош дӀагӀотто гӀеш, Делан низам дӀагӀотто гӀеш лелаш болу наха, и керист нах сецош бацахьарий, оха дуьнен тӀехь боьхалла яьржина хир яра боху Дала. То есть и баланс ю, и баланс. Бакъоний, харцоний юкъахь, нийсоний, харцоний юкъахь йолуш йолу баланс АллахӀ Дала гӀоттийна яцахьарий кху дуьнен тӀехь, кху дуьнен тӀехь боьхалла яьржина хир яра боху АллахӀ Дала. Цундела, тӀом балар оьгӀазло юй аьлча, оьгӀазло ю аьлла хӀумма а дац деана. ТӀаккха сийсазло юй аьлча, иза ю оьгӀазлонан билгало. Къоман тӀе сийсазло йогӀий, хьо хьа а вена мостагӀчо хьуна тӀе а хайна, хьох лай вой, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмадигара деана ду хьадис чохь, имам Ахьмада далийна ду хьадис чохь, муха хьахдина цо: «إن تركتم الجهاد وتمسكتم بأذناب البقر», тӀаккха, «وتبايعتم بالعينة». ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, аша Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏадда а дитина, Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏадда а дитина, шу бежнийн цӀогаршах дӀа а тасабелла, дуьне бохург ду-кх иза, тӀаккха эцар йохкар хьарам-хьанал ца къастош, эцар йохкар я а буьйлабелла, шу дӀабоьлхий боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала шуна мостагӀа тӀе а тосур ву шуна. И сийсазло шуна тӀе дӀа а йоккхур яц шуна, шу шайн дине юхадерзалц боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна хаа дезаш дерг ду, и Делан оьгӀазло ю, и сийсазло, иза хьо, и сийсазло ю, иза оьгӀазлон билгало иза ю, сийсазло. Амма тӀом балар ду, ша непосредственно война эр ду-кх вай. ТӀом балар ша в самой войне, там ничего не указывает, иза вон ду, дика ду аьлла. Амма, то есть цхьайолчу меттехь вон хила а мега, цхьайолчу меттехь дика хила а мега иза. ТӀаккха цӀий Ӏанар ша-м адаман гергахь вон ма дай, муха дийча вайн хууш ду иза. Адаман гергахь вон ду иза, хала а ду иза. «كتب عليكم الجهاد وهو، كتب عليكم القتال وهو كره لكم», боху АллахӀ Дала. Шуна АллахӀ Дала тӀедиллинера, джихад дар, Делан некъа тӀехь къахьегар. ТӀедиллинера шуна, амма шуна иза дезаш дац, боху АллахӀ Дала. То есть вайн дезаш дац иза. Аслунгахь тӀом бар вайн дезаш дац. Амма Дала тӀедиллина ду иза, Дала тӀедиллина ду иза. Хьайн сийлар дар хьамма а тӀедиллина ду иза, Делан дош дарж дар хьамма а, Делан низам дӀагӀоттар хьамма а тӀедиллина ду иза. И цундела иза хьуна деза аьлча, деза-м ца деза дера-кх. Адаман ца деза иза. Амма, иза оьгӀазло, Делан оьгӀазло билгало ю аьлча, Делан оьгӀазло билгало вай ма-аллара сийсазалла ю. Хьуна Дала тӀейоссош йолу. И Дала тӀейоссош йолу сийсазло ахьа Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏаддитар бахьана долуш ду. Ахьа Ӏаддитича бен хьуна Дала тӀетухуш яц и сийсазло. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ца ваша, ахчанца базар лело мегар дуй боху, хӀун ду хӀинца ахча дӀа а духкуш, ахча эца а оьцуш, хӀинца, например, вай цӀахь санна, банкашкахь е цхьана обменникашкахь ца хуьйцу ахча, арахь лаьтташ болу нах бац, долларш лесталуш олура царах хьалха. Иштта нахе хьайн я еврош, я долларш дӀало ахь, цара хьуна рублиш хьало, или ахь рублиш дӀало, хьуна еврош, долларш хьало. Но, и шайн тӀе ахча а доккху цара цу ахчан тӀе. И наггахьа, короче, цхьа я лакхара хуьлу церан, я лахара хуьлу церан, официальный мах буй обменникаш чохь чул. И муха ду, и мегаш ду, и дац, и ахчан тӀе ахча даккхар ду, и цунах лаьцна дарьян. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик, дика хаттар ду. Ша ахчан тӀе ахча, ахчан тӀе ахча даккхар ца хуьлу иза, ахча къастдар ду-кх цунна хьукум. Ахча къастдар хьукум ду иза, цхьана ахчанца цхьана кхин ахча доркар. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьехадина ду, «الذهب بالذهب والفضة بالفضة» аьлла хьадисехь деана, цо и дуьйцучу хенахь, цунна бехкамаш буьйцучу хенахь, деши деши царна хийцар, дети дети царна хийцар, деши дети царна хийцар. Иза цу хенахь ахчанаш хила ду уьш. Цигахь муха ду? Цигахь ши бехкам бу. Цигахь ши бехкам. Мегаш ду аьлча, мегаш ду иза. То есть ахча хийца йиш йолуш ву. Долларх рубль оьцуш, рублях доллар оьцуш. ТӀаккха, еврох доллар оьцуш, долларх евро оьцуш. Муьлхха валюта эр ду-кх вай, тахана хьалха, шиъ-кхоъ бен ца хилла, уьш тахана 100 ю-кх уьш, масалан. Ну, дукхачу хьолахь лелаш кхоъ ю-кх уьш, масалан, да, доллар, евро, рубль. Масалан, хьо цӀахь валахь. ТӀаккха дукхачу хьолахь кхоъ ю, тӀаккха деши уже цу юкъе догӀуш а дац, деши уже цхьа отдельный меттехь оьцуш ду, масалан, деши дургчахь. ТӀаккха, цхьаъ хӀун ду? Иза леладан мегаш дуй аьлча, леладан мегаш ду, цу тӀехь цхьа разногласие яц, леладан мегар дац аьлла цхьа а вац. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, мах хӀотто йиш ю аьлча, мах хӀоттабан йиш йолуш ю, цу тӀехь цхьа а проблема яц. То есть, доллар хьайн лууш йолу курс хӀотто йиш йолуш ву, рубль хьайн лууш йолу курс хӀотто йиш йолуш ву. Лекхар хуьлийла, лахар хуьлийла, хьайн луъург хӀотто йиш йолуш ву, барт хилча хьан шу. Масалан, тахана, базарахь 100 доьхуш ду рубль. Ахь 110 дӀадург-кх и доллар. Цхьа а галдаьлла хӀума дац. Хьайн мах хӀоттабо-кх ахь цунна. ТӀаккха хьайн лаьа 90 дуркахь сиха дорк дезаш валахь боху ас, масалан. Иза цхьаъ ду. И бехкамаш хӀун бу цигахь? Ши бехкам бу Ӏеламнаха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисехь хьахдина ду иза, и ши бехкама, из рук в руки хиларий цхьана мажлис чохь. То есть из рук в руки хилар. И тӀе пайда ца баккхарий цхьатера монета елахь. То есть доллар на доллар хьо хуьйцуш валахьа, тӀе ахча ца даккхарий. Доллар на доллар, рубль на рубль хьо хуьйцуш валахьа, масалан, 1000 рубльха, 1000 рубль дуй или 1000 доллар дуй, цунаха, масалан, 100 доллар дӀа а лой, 99 доллар ло-кх ахь цунна обратно. Или, ну, иштта ахчан тӀе ахча, цхьатера ахча дуй, цхьаъ совнах доккхуша, къасто йиш йолуш дац вай. То есть цхьатера доллар дуй, доллар на доллар, рубль на рубль. Нельзя продавать с разницей в цене. Иза цхьаъ ду, цхьа условие. ШолгӀа йолу условие, диллина дорк йиш йолуш вац хьо иза. Диллина, масалан, ахь тахана рубль хьадайта, кхана ас хьуна доллар дӀадохьуьйту. Я ахь суна тахана доллар хьадо, ас кхана шот тӀе диллина дӀадайтар дона олу-кх ас хьуна. Иза дан мегаш дац. ХӀунда аьлча цунах риба хир ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь хьахдина ду иза. Ядан бияд хила дезаш ду иза. Цхьана мажлисехь. То есть в одно и то же время тахана аьлча. То есть хьо Европехь ву, важа хьайнехк ву, хьан саг суна хьан тӀе вий, хьан да суна хьан тӀе вена, Нохчийчохь, масалан. Ас и ахча хьаоьцу, цунна хьалха мобильный банк чу а волий, хьуна рубль дӀадайта, масалан. То есть в одно и то же время должен проходить процесс. Хуьлийла и цхьана меттехь шу вовшах кхетта, биржи юкъехь. Я хуьлийла иза интернет чохь шу шиъ P2P чухула юркуш, масалан. P2P хуучунна хуур ду-кх иза, масалан. То есть people to people боху ду-кх иза. То есть адамо адамигара дуркуша интернет чохь иштта вовшах монета къастало-кх. ТӀаккха иза тахана, то есть современный некъаш ду-кх уьш. ТӀаккха хьо оцу интернет чохь даже хьо дуркуш валахь а, цигахь мажлис 10 минот ю хӀоттош интернет чохь. Оцу 10 минот чохь хьо дӀадахьийта дезаш ву иза. А дӀа ца дахьийтича, шу сделка отменяться деш ю. Ткъа цунаха иштта в одно и то же время проходить деш хилчахьана мегаш ю, иза цигахь условие ю. В долг нельзя давать. Если ты сегодня мне доллар отдаёшь, там через неделю ас рубль хьалур дона аьлла, нельзя это делать, хьарам ду иза. Иза риба ду. Цу тӀехь разногласие яц. Цундела цхьа, муха оцунах цхьа кӀезиг-мезиг долу хӀума дуй, иза Ӏеламнаха магадо, кӀезиг-мезиг боху ду цхьа, масалан, цхьа 50 доллар ду ахь къастош дерг. И, масалан, цхьа сахьт цу юкъе даьлла-кх, 2 сахьт даьлла-кх цу юкъе, масалан. То есть ахь цунах валюта хийцаелча, цунах цхьа зе хир доцуш хӀума ду-кх цигахь, масалан, боху вай. То есть иза юьйцур йоцуш зе ю-кх цигахь юьйцуш ерг, масалан, мизерный эр ду-кх вай. Тахана арахь карадича, чот ца еш долу ахча дуй, масалан, и хир ду-кх цу юкъахь, масалан, хийцам хилча, тахана 50 рублей дайна хьан араваьлча. Я 100 рублей дайна, и 100 рублей лах гӀур ма вац тахана, масалан, боху вай. Иштта цхьа кӀезиг-мезиг хӀуманаш цу юкъахь хийцадаларх галдаьлла хӀума дац. Амма ахь тахана 100 тысяч доллар дӀадохьуьйту, и 2 сахьт юкъахь 2 сом вахь дужу-кх иза, масалан. Всё, хьо, масалан, там, миллион дала дезаш волчу, миллион 20 дала дезаш ву хьо тахана, ой, 2 сахьт даьллачул тӀаьхьа. Цундела иштта меттехь разница хуьлу, зе хуьлу, то есть цу ша шина сторонан цхьанний зе хуьлун дела, Ӏеламнаха магош дац, и Делан Элчано билгал ма-дарра. И вай ма-аллара, цхьа мелкий недочёт ю, уьш гечдеш ю. Гечдеш ю. Иза цхьа муха оцу, сахьт, 2 сахьт, 3 сахьт, и цхьа йоккха сумма йоккха яц, цхьа проблема яц иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха кхин цхьа случай хуьлу хӀинца Европехьа кера ахча дӀа а лой, цунаха, например, 1000 евро дӀадахьийтаргара 50 евро доккху, я 70 доккху, ну, не знаю, 30 доккху, короче. То есть шина-кхаа дийнахьа цӀа кхочу и, кхаа-диъ дийнахьа цӀа дӀалокху цо хьан ахча. Ахь цунаха 1000 дӀа а ло ахь, плюс 50 ло ахь, и дӀакхетадайтарг. И мегаш дуй тӀаккха? Дика хаттар дара иза, баракаллаху фик, хьалхара дерг санна. Алла реза хуьлийла. ТӀаккха иза перевод ю иза, перевод денег эр ду-кх вай, тахана современный лелаш валюташ санна. ТӀаккха хьо Европехь дӀа а делла, Нохчийчохь хьо хьаоьцуш валахь, цунна шена ма лов хьоьгара ахча даккха йиш йолуш ву иза. ТӀаккха 50 евро доккхийла цо, 100 евро доккхийла цо, 500 евро доккхийла цо, башхалла яц. То есть хьуна мел срочно ду хьаьжжина, тӀаккха мел хала ду хьаьжжина, ма хуьлу цигахь мехаш, масалан, боху вай. ТӀаккха базар, шин пачхьалкх юкъахь базар лелаш хилахь, цу мах почти хила ца волу, почти бесплатно хила переводчик. Цунаха за перевод денег ахча даккха йиш йолуш ду, цу тӀехь цхьа а галдаьлла хӀума дац, цу тӀехь цхьа а запрет яц. Единственное, цигахь дерг хӀун ду, вай шимма алларе, валюта ларичхьана. Цо хьоьгара 1000 евро хьаоьцу, цо кӀира даьлча, шен цӀа ма ванехь, шен маршруткица цӀа а воьдий, 950 евро дӀалокху хьан дена, масалан. И цу тӀехь цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Иза услугу цо он предоставлять еш ерг. Он предоставляет тебе услугу перевод денег. Перевод денег вай шимма юьйцу обмен валюты юкъе йогӀуш яц хьуна. Обмен валюты — это одно, перевод денег — это другое. Обмен валюта юкъахьа, шин валюта юкъахьа хьайн лууш болу мах хӀоттабан йиш йолуш ву хьо, тӀаккха иза в один и тот же маджлис проводиться деш хилчхьана. ТӀаккха цу юкъахь хӀоттош болу мах ахьа хьайн, если хьо цунна перевод яр тӀехь накъосталла деш а валехь, два в одном хьо деш валехьа, ахь цигахь хьайн лууш йолу курс ма хӀоттайой. Масалан, цӀахь 100 рублей бен ца ло 100 евро, ахь, масалан, цо хьуна, ахь 90 хӀоттабо-кх, масалан, перевод цхьаьна, как бы, хьайн учитывать деш дуй. ТӀаккха иштта дан йиш йолуш ду иза. Но цигахь обмен валюта ечу хенахь ас хьоьга элира, хьайн лууш болу мах хӀоттабан йиш йолуш ву хьо цу валютах. ТӀаккха главное, иза в один и тот же маджлис хилчхьана. ТӀаккха иза а, вайшимма элира, если валюты разнятся, иза со хьахда вицвелира со, если иза именно и маджлис, цхьана маджлисехь хила дезаш хилар бехкам мичахь бу, и валюташ разный хилахь дона. Валюта одна и та же хуьлий, валюта цхьаъ хуьлий, ахь Нохчийчохь дӀалуш ерг, Европехь дӀалуш ерг валюта цхьаъ хуьлий, тӀаккха хьайн луучу хенахь дӀадала йиш йолуш ву хьуна хьо иза. Галдаьлла хӀума дац цигахьа, просто ахь цунна ешшаг перевод бен яцахь, перевод дениг, ахь кхузахь 1000 евро хьаэцна, цу цӀахь 950 евро хьо дӀалуш ву, иза тахана а дӀадала йиш ю, кхана Ӏийча а дӀадала йиш ю, кӀира даьлча а дӀадала йиш ю, иза уже обмен валюта юкъа йогӀуш яц, иза просто услуга перевода. Моя услуга перевода там длится неделю олу-кх ас, масалан. КӀира даьлча бен сан хьуна ахча дӀатуху йиш яц хьуна, оццул мах а боху аьлла, иза цигахь уже паргӀат ву хьо. То есть валюта цхьаъ елахь вообще и мел йолу и проблемаш дӀайолуш ю вай. Валлаху аӀлам. Абу Халид, масалан, хӀинца хьо сделка еш ву, амма ала, и накъост цхьана кхечу пачхьалкхехь ву, хьо кхечанхьа ву. ХӀинца, масалан, я USDT хуьлу, я доллар хуьлу, иза ахь цхьа мах хадийна цунна, хӀинца интернет чу а хьаьжна, примерно 100 ду цунна мах тӀехь лаьтташ ду иза. Ахь бах, ас цӀахь, ахь дӀадолуьйту хьуна, и 100 цунна мах хада а бина. Ну, ахьа суна, и ма-дарра, и 100, и валюта кхинарг далахь а, и суна хьало а аьлла. Ну, цунна лаахь сарахь лойла цо, и кхо-диъ сахьт тӀехь лойла цо иза. ТӀаккха цу юкъахь риба хуьлу, эццахь мах хадабина аша цо ахча, и хьалдаьллахь, охьадаьллахь, зе хилахь, пайда цхьа мах бу хадабина, кхин дан болу. Ну, и ахча цо тӀехь хьалур ду аьлла. Мах хадабина, ну, цо иззаг сумма аша бина барт тӀехь и ахча хьатасахь, тӀаккха риба юкъа дуьйцу иза. Аллах реза хуьлда. Ну, цигахь валюта разница деш ю-кх хьадийцарехь. Мах аша хада муха бо, если валюта разница деш ца хилча? Ас боху, масалан, доллар дуй, масалан, 100 тӀехь ду. Ахь бах, ас рубльшка цӀахь цхьа ахча дӀадолуьйту хьуна. 100 ду доллар мах, ахь суна долларш хьало бах ахь цунна. ТӀаккха, масалан, цо бах, дика ду, хӀинца 100 тӀехь бу мах, окху тӀехь барт бо вай шуна, бах, данный момент сделка ечхьана 100 тӀехь бу-кх мах. Аха. Масалан, цо тӀаккха кхо-диъ сахьт даьлча и доллар охьадела 99, ну, цо тхойшинна барт ма бара, 100 тӀехь хьатосуш ду иза. Цхьа хийцам хуьлуш бац, тхойшинна барт ма бара хуьлу иза. Ну, цо ю тӀехь хьатосу иза. ТӀаккха и риба юкъа дуьйцу иза. Ну, и ца хилийтархьама ма дуй иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, гӀиттина долу и бехкамаш бац, и ца хилийтархьама ма дай иза. То есть ас хьоьга ма аллара, цигахь йолуш йолу разница, ощутимый разница хуьлуш, Ӏадатгахь ощутимый разница хуьлуш цигахь хьалдалехьа, и ашим фиксировать дан йиш яц чушне. Фиксировать дан йиш яц чушне иза. Если, масалан, цигахь разница ахь ма бахара, там, хӀун хила йиш ю цигахь, 1000, 2000 рублей разница хила йиш ю цигахь, масалан. Мел хуьлу иза? 100 доллар хилча, 10 тысяч рублей хуьлу, ну, 100 рублей разница хир ю-кх цигахь, оцу юкъахь, масалан. 100 рублей хир ю, я, то есть 9900 хуьлу иза, я 9800 хуьлу иза, но дукхачу хьолахь лелаш дерг ду-кх вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха, масалан, и цигахь 100 рублей, масалан, плюс-минус цигахь хиларха, шушни цигахь иштта-уьшта зе дац, аш им фиксировать дина цигахь цхьа а пайда бац. Но цхьанний зулам ду ашим. То есть цхьана сагана зулам ду ашим. Но цигахь хуьлуш долу зе ду, иза цхьа кӀезиг хӀума далехь, масалан, 100 рублей хӀума яц, масалан. 100 тысяч рублей хуьлу-кх иза, я миллион рублей хуьлу-кх иза. Эцу меттехь уже 1000 рублей хуьлу, и 10 тысяч рублей хуьлу иза. Ашим фиксехь, масалан, дуй. ТӀаккха и цундела цу шинне цхьанне зулам хир ду цу хьокъехь. Цундела иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, магадина дац. Ткъа цхьаболу Ӏелимнаха хӀун олу цу хьокъехь? Иза магош берш бан ма бай, цара хӀун олу, иштта типа декхар долуш санна дӀалара олу. Типа, хӀинца ахь хьаоьцу, хьо суна декхар вон олу, масалан. Ахь хьеха а ца до иза, масалан, хӀун декхар ву. Декхар хилчам проблема яцара иза, иза валюта елехь, масалан, бах вай. Вай хьаха ма дарий, декхар хуьлуьйтур дара вайшимма. Кхузахь кхин валюта ма яй, ткъа декхар кхечу валютехь фиксировать дан йиш ма яций вайшинна. То есть, масалан, ахь суна тахана доллар хьа а делла, 1000 доллар долга а делла, суна 100 тысяч рублей хьалур ду ахь ала йиш ма яций хьан соьга. Кхетий хьо? Со хьуна 1000 доллар дӀадала дезаш ву. То есть, декхар ахь хьаделла долу ахчанехь юхадала дезаш ду декхар. Цунна курс хийцалахь, цунах хӀуъа хуьлахь, масалан, бах вай. Ткъа цундела цигахь зулам хуьлу, аша фиксировать я, маца дан деза, шайшин мажлис герга яханчу хенахь дан деза. 10 минот, 15 минот, ах сахьт даьлча со дӀакхочу хьуна. Масалан, меттехь барт бийр бу вайшимма аьлла, иштта дан дезаш ду иза. Валлаху аӀлам. ХӀинца почти на эту же тему ду, и тоже вот хӀинца фирма хьайоьллу кхузахь, ну, дика бусалба вежарш фирмаш хьайоьллу, разные строительные, такие микрофирмы, субподрядчик, ши, цхьа ИП олу цунах, индивидуальный предприниматель, ши Европе. ТӀаккха шай как один человек, как бы фирма из одного человека хуьлу, он не имеет права брать на работу людей, и у него там в год не превышает там определённой суммы, чтобы как бы годовой налог дӀаяллал и сумма, и ца кхочу доход этой фирмы, которой он работает. Но каждый месяц он должен декларировать свой доход, как зарплату он должен декларировать. ХӀора баттахь шай чу а волуш, хӀокху баттахь ас хӀокхул даьккхина, и цу тӀера цара автоматически 21, что ли, процент, 22 процента как бы до инвалидно. Короче, и налогаш дӀаоьцу Ӏедало. ТӀаккха цо ша болх беш, цо ца йоккху и деклараци. То есть и брутто, нетто ду-кх, шин тайпа ду-кх и, короче, безналоговый ахча ду хьуна хьадогӀуш, юха тӀера налог дӀа а яьккхина, ахча ду нетто хуьлу цунах. ТӀаккха и брутто дац, и полный ахча дуй ша хьадогӀуш долу, и 21, 22 процент царна полный зарплата хӀора баттахь цо хьаоьцу, но ша деклараци ца йоккху цо цу чохь. И хьарам дуй цунна, то есть ша даьккхина ахча ду цо, ша болх бина даьккхина ахча ду цо, но Ӏедална дӀа ца локху цо и 21, 22 процент налог. Цо аьлла. И цо Ӏалашо цунна, и дар Ӏалашо хӀун ю? И налог обойти ярхьама деш дуй цо иза? Ду, и налог обойти ярхьама деш ду-кх. Кхин цхьа Ӏалашо юй цунна, нахана деш цхьа зулам дуй цо цу процессе царна? Да, шена дийр ду цо, хӀунда аьлча и ша гучувалахь, как бы, Ӏедало тӀе вохуьйтур ву-кх по полной. А цунна Ӏалашо, и Ӏалашо и дӀа ца ялархьама ду, дуй? И Ӏалашо именно и Ӏедална, и царна догӀуш а доцуш, и дӀа ца ялар ду-кх цунна. ТӀаккха ша и хаттар, масалан, и налогаш дӀа ца ялархьама, налогаш дӀа ца ялархьама, цхьацца хӀуманаш леладан йиш юй, и обходить дан бахьанаш леладан йиш юй, аьлча леладан йиш ю, ша ослунгахь. ХӀунда аьлча и налог хьуна Дала тӀейиллина йоцуш йолу, керстанахь хьуна тӀейуьллуш йолу, цунах макс олу цунах, Делан Элчан хьадисехь деана иза, сохьибу максин аьлла. Нахана тӀе хьакъ доцуш ахчанаш тӀедехкар дуй, масалан, эцар, йохкар, массо а хӀуманна тӀехь леладан йиш йолуш ду иза. Хьакъ доцуш адамна тӀе налог тӀейолла йиш йолуш яц, я налог тӀейилла йиш йолуш яц. И налог Дала доза тоьхначул сов и тӀейилла йиш йолуш яц. Масалан, бусалбачу нахана Дала цара эцар, йохкар лелош шайн таронах Дала билгалъяьккхинарг 2 процент, ах процент ю. Масалан, таханлера дуьнен чохь лелаш йолу пачхьалкхаш 20 процент хуьлу, 30 а хуьлу, Францехь цхьайолчу меттехь дукха чӀогӀа сов, тӀех сов ахча долуш волу сагана 70 процент хуьлу, масалан, боху вай. То есть цо миллион доккхахь, 700 тысяч дӀадала деза цунна, 300 шена дуьсу цунна, масалан, боху вай. Ткъа иштта, то есть хӀора пачхьалкхашна шен-шайн низамаш ду-кх, но дукхах долчу меттехь зулам ду цигахь лелаш дерг. Зулам ду, хӀунда аьлча и нехан хьакъ ду цара дууш дерг. Вай динехь иштта дац, вай низамехь иштта дац. Вай низамехь бусалбачу нахана тӀейиллинарг, церан таронан тӀера, церан мел йолу таронан тӀера 2 процент, ах процент елчахь бусалба саг волуш ву, кхин цхьанна дена иза цхьа а хӀума дала дезаш вац. Бусалба саг. Керист сагана вай пачхьалкхехь, бусалба нехан низамехь, керист сагана тӀехь, бусалба сагана тӀехь долчул иттуза кӀезга ду. Тахана, масалан, бусалба саге 2 процент, ах процент яла езахь, оцунна ах процент бен яла ца еза-кх иза, масалан, иштта лерича. Вуьштама фиксированный, кхин а кӀезга ю цунна иза. Масалан, динар ду цунна тӀехь дерг. Динар 250 доллар ду-кх, фиксированный налог ю кхечу динехь болчарна тӀехь бусалба низамехь. 250 доллар хуьлу иза тахана, ну, 250. 85 доллар, цхьана грамме золото хилча, 170, 350 доллар ду-кх иза. 4 грамм ду, цхьа динар 4 грамм ду. 4 грамма 25 миллиграмм. ТӀаккха где-то 350 доллар хуьлу иза. 350 доллара цхьана сагана тӀехь ю, боьрша сагана тӀехь хилла ваьлла. Средний, то есть ахча даккхалуш волу саг ву-кх иза. Берана тӀехь, зударшна тӀехь, къанбеллачарна тӀехь налог яц, даже керистачарна тӀехь, керистанаш чу шуна ас буьйцуш берш вай низамехь Ӏаш болу. ТӀаккха царна и 350 доллар ду цхьана сагана тӀехь. Иза даллуш валехь, ло цо и, даллуш вацахь, ца ло цо иза. Шар чохь ду шуна иза. Баттахь дац шуна, шар чохь ду шуна. Цо мел а ахча доккхуш далехьа. Ткъа цунна иштта, муха олу цунах, средний состояние йолуш иза валехьа, кхин оццул ло цо, то есть, 700 доллар ло цо шарахь. Если иза инзаре ахча долуш валехьа, дуккха ахча долуш иза валехьа, 4 динар ло цо. Масала, Ӏумарс гӀоттина низам ду-кх иза. 4 динар ло цо. 4 динарра иза где-то 1500 доллар ду-кх шар чохь. То есть 100 долларов в месяц хуьлу-кх иза. Инзаре вехаш иза валехь, масалан, боху вай. А бусулба сагана керистачул а даже дукха хуьлу-кх иза, если в процентном хьаьжча, тахана миллион доллар дехча, уже 25 тысяч доллар дӀадала дезаш хуьлу хьо. А 500 тысяч доллар дехча, 12 тысяч доллар дӀадала дезаш хуьлу хьо. ТӀаккха цунаха, цара луш дерг, доз вехаш волчо луш дерг 1000 доллар ду-кх, масалан, 1200 доллар. Иштта ду шуна шариӀат дуй, иштта ду шуна низам. Цара къаьхьа де ду бохуш долу низам дуй, цхьа бу керистане коьртеш дӀайохуьйту бохуш долу низам дуй, иза ду шуна. ТӀаккха цунна дика агӀо йийца ма ца юьйцу цхьаммо, къиза агӀо йийца гӀерта, и къиза агӀо вайца дуккха йоцуш йийцира, цунах яра дӀатоьхчахьана хаттар дуй. Кхул хьалхара вай зина дича, и муха сацо деза, и муха сецаш ду, цунна бекхам муха бан беза вай дуьйцучу хенахь дийцира-кх, масалан, и теш муха хила везаш, муха ган дезаш ду и зина, масалан. Ткъа цунаха тахана дика агӀо юьйцуш, вай динан, вай низаманна дика агӀо юьйцуш нах кӀезиг бу тахана. Шай вай къомах болуш, бусулба нах болуш болушехьа, и цунах кхераш дуй, куьг доккхур дуй, цхьа хьенех динг дийр дуй, гӀаж тухур юй бохуша. Тахана, гӀаж йиттина а ца Ӏаш, куьг деккхина а ца Ӏаш, тахана гуш ду-кх вайн меттехь демократис лелош дерг, Сирехь элементарно, просто маска хьалаелла-кх демократия. Современная демократия ю шуна, почти массо а пачхьалкхехь йолуш йолу. Муххале бусулба пачхьалкх ю бохуш йолу, пачхьалкхашкахь йолуш йолу демократия ю шуна цигахь хилларг. Цу, масалан, Сайднай чохь лелийнарг дарий, иза ю шуна церан демократия, цу тӀе даладо оцу демократис. И нийсо ю цара гӀоттош ерг, и праваш ю цара дӀалуш ерг нехан. И зудчун праваш ю цара дӀалуш хилларг, яри, масалан, цу чохь хьийзош хилла болу. Цундела и адамо вахьдиллина долу низам дуй, Дала ворхӀалгӀа стигалан тӀера вахьдорсийна долу низам царна цкъа а цхьатерра хир дац шуна. Цундела вай низаме кхочуш цхьа низам дац шуна. Вай низаме хазалш, йийца волавелча, дукха хир йолуш уьш, вай цхьацца санна наггахь хьеха йо уьш, вай иштта цхьа хаттаре хьаьжжина. Цунаха иштта хьал ду шуна, баракаллаху фикум. Ткъа и ша, вай къамел дӀадолочу налог тӀе дӀадолийнера, и налогга ца яла хьажа йиш йолуш ву элира вай иза, шен ма хуьлу. ТӀаккха, ансарс хьахдира, масалан, иза цо куьг таӀдина хила йиш йолуш ма ду цигахь аьлла. Тахана хьо цхьаннахь балха а вахана, ахь цхьаннахь куьг таӀдина, масалан, айса доккхуш долу ахчан тӀе 20% ша ас шуна дӀалур ю шуна аьлла, ахь куьг таӀдинехь, хьо иза кхочуш ца дезаш ву хьуна. Динехь дуй. То есть хьоьга нуьцкъара таӀдайтина ма дац и куьг. ТӀаккха, иза кхечу агӀор хьоьга цхьа, масалан, хьо реза а воцуш, цу юкъахь цхьа формально цхьанхьа йолуш ю и условиш, муха хуьлу хьан телефон эцча, цу юкъахь цхьа формально условиш хуьлу, хьарам ерг, хьанал ерг, масалан. ТӀаккха иштта цхьа а тидам беш боцуш, цхьа а делла дош доцуш, цхьа хӀума а доцуш, цхьа формально куьг таӀош делахь-м, иза, масалан, ца лара йиш ю хьан. Амма, масалан, цхьа договориться дечу хенахь, низам гӀотточу хенахь, я хьо эцар йоркор цхьаьнций лело гӀерташ, масалан, керста стаг ву хьан огӀий, ахь цуьнга олу 50 на 50 болх бийр бу вайшимма, я 20 на 70, 20 на 80. Болх бийр бу вайшимма аьлча, иза кхочуш дан дезаш ву хьо. ХӀунда аьлча ахь дош делла, ахь куьг таӀдина оцу кӀелахь. Иштта меттиг ларво езар ю. Амма ша и налогообложение юй, масалан, там Россияхь хуьлийла иза, хьуна хьакъ доцуш, хьо ахь обходить де йиш йоцуш, цхьанна агӀор хьуна хьакъ доцуш тӀейожийна йолу налог хьайн ма хуьлла, обходить де хьажа йиш ю, валлаху аӀлам. И контракт обходить дар по-чёрному болх бан беза, Европехь, и по-чёрному болх бича а даже хьо хьалацахьа, короче, иштта цхьа бала хир болуш ду, но иза вошо ма-аллара, хьайоьллуш хенахьа, и микрофирма хьайоьллуш хенахьа, да, соответственно, цхьа досьеш заполнять деш, цхьа хӀуманаш подписывать деш, цхьа досьеш чу ма лой ахь. Так, соответственно, цу юкъахь хир ду кху бохуш долу и пункт, что я обязуюсь там выплачивать, эти налоги, али. И хир ду кху цо шу хьахийнарг. Ну, цигахь цхьа билгал хӀума далехь, вай ма-аллара, цхьа билгал хӀума далехьа, иза, цхьа хӀуманна озвучивать деш, цунна куьг таӀош, куьг таӀош дуй хууш, вукху мукъарло йойтуш йолуш, иштта хьал далехьа, иза лардича гӀоле хир ду, иза лардан дезар ду. Амма уьш цхьа ас ма-аллара, цхьа формальность чу тахана, цхьа дуккха хӀуманна чу къа юкъе формальность. ТӀаккха и просто куьг таӀийна цхьа иштта тӀехула йогӀуш цхьа хӀума елехьа цигахь, Аллаху аӀлам, проблема хир яц. Пуьчаш ма битта боху, Сирехь цкъа а ца хилла демократи. Пуьчаш дог доккху адамах баха. А Сирехь ерг хӀун яра, демократи яцара цигахь, яцарий? ШариӀат дара цигахь дерг. И демократи юй, Демократи цу юкъахь, цигахь юй хууш ма дай массарна. То есть и демократи, и цигахь цара леладинарг дуй, и леладан шайна удобно хилийта цара хӀоттийна низам ду иза. И ду вай дуьйцуш дерг. Хьо дешнашах тийсавалла шу ма дац и цигахь. Беспредел, кхечанхьа беспредел яц, масалан, хорошо, цигахь хьуна гина-кх тахана. Хьуна Египтехь доьдург хаьий, Саудехь доьдург хаьий, кхечанхьа дукха ю-кх уьш йийца, изза Европа а йогӀу, изза Америка а йогӀу, цигахь набахтеш чохь доьдург. Хьуна хаа ма ца хаьа, иза хаа муха хиъна адаман, иза гучудаьллачул тӀаьхьа хиъна ду иза. Иза и Делан мостагӀа вежначул тӀаьхьа хиъна ду иза. Тахана, масалан, тӀаккха, тахана, муха олу цунах ала, и низам цара шаьш вахдиллина, адамо шаьш вахдиллина, и бохург ду вай демократи. Адамо вахдиллина низам ду иза. Ткъа адамо шена удобно долчу агӀор вахдуьллуш ма ду иза. Паччахьо шена сагатдеш вахдуьллуш ду иза. Низамо шена сагатдеш вахдуьллуш ду иза. Шайна луъург леладархьама, шайна луъург чекхдаккхархьама вахдуьллуш ду иза. Адамигара шайна луъург хьадаккхархьама вахдуьллуш ду иза. Цундела, и дара вай дийцинарг. Ша непосредственно демократи дош дац вай дуьйцуш дерг. Сирехь демократи маца дуьйна яра боху, ца хууш ву хьо, цигахь ца хиллий. Делахь, цхьа миска хир ву хьо, Делахь. ХӀун дийр ду хьуна? Дала гечдойла кхо массарна. Англехь деша а деш, Ӏа а веана, шен даймехка дӀахӀоьттинчу хенахь, и демократический реформаш еш аьлла, цу тӀехь, хьала а гӀаьттина, цигахь цхьацца организацеш, журналисташ, активисташ, прозападный уьш волуш цаьрга, собранеш йойтуш, уьш дӀайолийна цо шен карьера. 2000, масала, первый год, второй год, дӀахӀутту. Делахь, чӀогӀа езачохь тера ма ду цунна и демократи. Иза оццул чӀогӀа. Не, не, доша вас хилла цунна, кхетий хьо? Оццул. Демократи дош тафсир хьадаввалахь, кхин агӀор хилийта, хьадаста волахь. Хьадаста волахь, непосредственно цигахь дерг ду-кх иза. ХӀун ду цигахь, хорошо. Реальность ма яй юьйцуш. Юдер, реальность ю-кх вай юьйцург. Реальность ю-кх вай юьйцург. И ма багӀий вайшимма, масалан, тахана шин тайпана бен хуьлуш ма дац и низамаш. ТӀаккха, имеется в виду, в общем, Делан низам ду, масалан, дуьненан низам ду. Дуьненан низамаш юкъера цхьа низам демократи ю, масалан. Кхин а яра уьш шорта, масалан. ТӀаккха, тахана, масалан, и цара, паспорт дина шайн дерг чекхдаккхархьама, шайн дерг чекхдаккхархьама, иза адамна тӀедиллархьама, и буьйхалла яржархьама кху дуьненна тӀехь, масалан, зуда, зуда, боьрша саг, боьрша сагаца, тахана, масалан, и ю-кх церан нийсо, масалан, нийсо ю, масалан, боьрша саг, боьрша сагаца царна шен семья заводить еш лелар, масалан, зудчуьнца царна лелар, и ю-кх церан, цара ларвеш йолу Ӏалашонаш, цара сагатдеш долу са. Тахана 1 миллион, ах миллион адам вахьа а диллина, ойла е бераш, зударий, кхин бека, 1 миллион, ах миллион адам вахьа а диллина, цара хьа а баьхкина сагатдеш ду-кх, шега куьг ца делира бохуш, масалан. Зудчо, да, Европе представитель яйтина йолу, масалан. Шен куьг ца делира, шена оскорбить дина, зударшна сагатдо ша кхузахь, зударшна хьал дика хир долчух тера дац ша, короче, мер ца юьллира цо, масалан. Ойла е, цара сагатдеш дерг иза ду. ТӀаккха къаьркъа, мегар дуй, даций, хьайнех динг хир дуй, зударий дика хир буй, зударий паччахьаш хир буй. Цара сагатдеш дерг. Долу дуьнен чохь, ойла е, 13 миллион беженец ву церан. 13 миллион беженец ву церан. 25 миллион юкъера. ТӀаккха ах къам махках даьлла. Оцу къаман юкъера 10% адам дийна почти. 10%, байнарш цхьаьна, то есть байнарш цхьаьна. 10% адам дийна. Без вести пропасть динарш цхьаьна оццул бу. ТӀаккха иштта хьал ду лаьтташ, масалан, мел болу мохк хӀаллакбина бу, масалан, оцу Делан мостагӀчо. ТӀаккха юкъал хьа а веана, шега салам ца делира, ша мер ца юьллира бохуш, сагатдеш бу кхерш, масалан. Цамгарш ю, мацалла ю, зире гӀо уьш хьал ду. Ду дера, из кху дуьнен тӀехь лаьтташ йолу бакъо яц, кху дуьнен урхалла тӀехь лаьтташ йолу бакъо юй, оцунна сурт ду-кх цара гойтуш дерг. Кхин хӀума а дац. ТӀаккха цунаха, и ю-кх кху дуьнен тӀехь лелош йолу, цара юьйцуш йолу нийсой, цара юьйцуш йолу права человека, права женщины, права животного, и ю-кх цара юьйцуш ерг. Тахана меттехьа царна 50 километров оттуда, ойла е, 50 километров дехьа, дийнахь буьйсанна хӀаллакдеш, тӀеетташ, сацош йоцуш, тӀеӀенош, бомбанаш йолуша, бераш ду хӀаллакдеш, зударий бу хӀаллакбеш, баккхий нах бу, керист нах бу хӀаллакбеш. Вай бусулба нах буьйцур бац, жӀарна Ӏибадат деш берш цхьаьна дӀахьокхуш бу цигахь. Масалан, ба вай. ТӀаккха, Иза яц, цхьанна юкъа йогӀуш яц, и цигахьа зудчуьнга салам далар дуьйцур дац, зуда мер йоаллар дуьйцур дац, зударий дӀахьокхуш бу цигахь. Больницехь болуш болу нах хӀаллакбеш бу, школехь долуш долу бераш хӀаллакдеш ду, палаткаш ягош ю, тӀе бомбанаш ечу. Палаткехь берш цхьаьна ца буьтуш дуй, масалан. Иза нис бу буквально 50 километров оттуда дом. Представь, мел сагатдеш ду кху дуьнен тӀехь долуш долу Ӏалам. Кху дуьнен тӀехь йолуш йолу бакъоне, ойла е цу хӀуманна. Иштта хьал ду-кх тахана дуьнен тӀехь лаьтташ стаг. Цец просто, цец инзар вуьйлу кхо, я Рабби. Тахана, мичахь ду техьа, нехан хьекъалш мичахь ду техьа аьлла дуй? Аллахул мустаан. ЦӀе ма яций вай, цу цӀен тӀехьа лаьтташ ду. ЦӀе хаза а хила мега, дика а хила мега, цу тӀехьа дерг дай вайн гуш ду. Иза ма дай вай дуьйцуш дерг, цӀе, курдские демократические силы аьлчара, оцу лагершкахь лелош дерш. Бусулба нах бан, насиловать деш Ӏаш бу-кх уьш. Да. Хьо хаза дац. И ма ду вай дуьйцуш дерг. А цӀен название хаза хила тарло, амма лелош дерг бӀаьргаш хьабелла ма белий вай. Иштта сан нана, цӀа ян лууш яра, хӀунда аьлча цунна шен нана газа 10 шо хан ю. ТӀаккха да розыскехь ву, соьца и цӀа ян юьхьаш яц. Юха махьрам воцуш, зударшца цӀа ян мегаш дуй цунна? Нана зерат дан йоьдуш ю бах иза. ХӀаъ. Кхин бахьана дуй цунна цӀа ян? ХӀаъ, хӀаъ, кхин бахьана дац. Кхин цхьа махьрам вац, вешин кӀант, йишин кӀант, кӀентан кӀант, деваш. ХӀаъ, хӀаъ, бац. Цхьа саг вац, хьан воцург. Уьш шаберш цӀа бу. Ну, цӀера хьавало йиш йолуш ма вуй иза. Ша аслунгахь ша зуда ягӀа йиш йолуш яц, шен ягӀа аьтто мел бу. Хьажалахь, зуда кхечу махка ара а яьлла, кеман тӀе а хайна ягӀа йиш йолуш яц, йистехь боьрша саг воцуш, и цуьнан аьтто мел бу. Абу Халид, юха ала, запись йира аса, еш деш ду къамелан. Ас айса йира запись. Кхана видео ари. Кхана видео. Кхана видео, YouTube чохь видео ари йира, иншаллах. Давай, давай, давай. Баракаллаху фик. Ткъа зуда хилла. Абу Халид. ХӀау. Со цхьаъ бен кӀант вац, цунна тӀаккха цӀера болчеран хьаба аьтто ца хуьлу кхуза. Цундела хоьттура. Виза еза царна, езий? ХӀаъ, виза еза. Хьажалахь, вайшимма юха а тӀаккха а ма бахара. Зуда юй, цуьнан хьукам хӀун ду? Зуда, кхечу махка, шен шахьарера ара а яьлла, сафар хуьлуш йолу метте ягӀа йиш йолуш яц, йистехь боьрша саг воцуш. Йистехь боьрша саг воцуш, иза йоккха елахь, жима елахь, башхалла яц, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшка кхайкхам бина, шаьш Делах тешаш балехьа, Элчана къематдийнах тешаш а балехьа, ара ма бовлийла шу йистехь боьрша саг воцуш аьлла, амар ду дина зударшка. Амар ду дина. ТӀаккха иза, муьлххачу хӀуманна юкъа догӀуш ду иза. 85 километр тӀех ма яьллехь цу юкъа догӀуш ду иза. Мичча а хьо воцуш велахь, муххале а кхечу махка йоьдуш елахь, муххале а йисте накъост оьшуш хьал далахь, йоккха саг елахь, масалан, тем более, или молодой, чересчур молодой, или къаннел, хилча йистехь накъост оьшуш кхидерг, ну, ша ослунгахь зуда йистехь накъост оьшуш ю. ТӀаккха кема цхьанхьа вахьадожа мега, вахьадорса мега цхьанхьа аварийна, хӀуъа хила мега там, кема, хӀу олу цунах ала. Россия доьдуш далахь, муххале а цигахь церан цхьа хӀуманаш ма хуьлу церан, хьозарши тӀедетталлий, цхьа кхидерг хилли бохуш дуьйцуш. Ткъа цунаха, иштта меттехьа зуда араяьлла йиш йолуш яц ша йистехь боьрша саг воцуш. И аьтту мел бу, и аьтту мел бу, цунна ягӀа езаш бахьана чӀогӀа доккха далехь. Бахьана доккха дацахь, масалан, цхьа просто зерат дан йоьдуш елахь шена цхьа сагатделла лелаш шен аьлла, иштта ягӀа йиш яц цунна йистехь боьрша саг воцуш. Цхьа илла-билла цхьа вийна-веккхина саг ву, я, масалан, цхьа иза тӀаьхьа ца хилча, кехат хьа ца луш цхьа хьал ду, цхьа илла-билла хьал дуй, масалан, иза ша ду. Даже ахьа-м иза бо цӀа яха, хьашт гӀотта зерате, масалан. Хьажа гӀотта зерате бо ахьа-м. Иза, масалан, Дала тӀедиллина долу хьаж дан ягӀа йиш яц цунна йистехь боьрша саг воцуш. Хьаж дан, Дала фарз дина, пхиъ бӀогӀах, ислам динан пхиъ бӀогӀах, бӀогӀа а болуш долу хьаж догӀун. Иза йистехь боьрша саг воцучунна дан йиш яц. И боьрша саг цунна ван мел ву. Цундела, Иза хьал иштта ду хьуна. ТӀаккха, масалан, хьан да ваха йиш йолуш вац, ткъа хьо ваха йиш йолуш валахь, хьо ваха веза, ваха йиш йолуш вацахь, кхерам балахь, кхидерг далахь, кхидерг далахь, Ӏад Ӏа хьо. ТӀаккха, масалан, цӀера ван йиш йолуш саг валахь, цӀера саг хьан вогӀу, виза яьккхина, билет эцна, то затрачам юй вайна хууш ма дуй цигахь. Тахана хьаж дан воьдучу хенахь кхин а дукха ма хуьлу затрача. Тахана хьаж дан воьдучу 5000 доллар дала деза цхьана сагах. Или 3000 доллар дала деза. ТӀаккха цуьнан царна боьрша саг воьдуш волчу кхин а три дала ма деза цо, масалан. Ткъа билетчах оццул ца долу, масалан. Билетчах там Европе, там, не знаю, Турция кхечанахь 100, 200 доллар доьху билет, там, масалан, 300 доллар доьху, масалан, бавай. Ткъа иштта хьал ду, затрача жима хуьлу цигахь хуьлу, амма, Дала вайна гӀоттина низам ду. Дала вайна гӀоттина бехкам бу, зуда ара йолуш елахь, кхечу махка йоьдуш елахь, иза йистехь боьрша саг волуш яха езаш ю. Ма эхийта шайн зударий, Турция а ма эхийта, Инди а ма эхийта, кхечанахь Дубай а ма эхийта, йистехь боьрша саг воцуш. Цуьнан царна цхьа подружкаш бара, иза-м цхьа зударшца царна базар йоьдуш ю, вай цӀахь даьржина ма дарра дуй. Азербайджане а боьлху, кхечанахь а боьлху, кхечанахь а боьлху. Дуьнен мел йолу метте вай зуда дӀалелаш бу-кх, масалан. Шайн базар еш, шайн малов дӀалелаш бу. Ма лелийта, йистехь боьрша саг воцуш, ма гӀо, мегаш дац, хьарам ду, билгал дан деза. ТӀаккха, и шайн зударий совцо беза, масалан, уьш лелаш балехь бах вай. Иза вай сий ду иза. Дала вай сий лардархьама дийцина ду и хӀуманаш дуй, гӀоттина низамаш ду уьш. Вай сий лардархьама дуй. Тахана цунах тешам дӀабаьлла дуьйцуш ма дац вай иза. Хьан нана а, хьан йиша а ма яй иза. ТӀаккха тешам дӀабаьлла дуьйцуш дац вай иза. Вай, Дала гӀоттина долу низам лардархьама дуьйцуш ду иза. Вайна тӀаьхьа лардан ма деза вай и низам нахана дӀадийцале цкъа хьалха. Цундела ма хуьллу и хӀума лардан дезаш ду. Хьарам-хьанал къасто дезаш ду бусулба саг. ТӀаккха иза илла-билла цунна вацахьа, кхин цунна ваха а ван саг вацахь, виза яккха саг вацахь, иштта меттехь Ӏелимаш наха, масалан, йисте цхьа дӀабоьжучу цхьана доьзалх дӀа а тоьхна, дӀабахийта мегар ду олу уьш, кхин цунна цхьа а агӀо яцахь, иштта хьажа хьокъехь олу Ӏелимаш наха. Цхьа кхин цхьа а цунна вала саг вацахь, махьрам вацахь, хир волуш меттиг яцахьа, дӀабоьлхуш болу, масалан, дикачу нахаца а, шайн гергара нахаца а дӀа а тоьхна дӀаяхийта йиш ю олий. Валлаху аӀлам. Ваша, цигахь муха хуьлу хьан ситуация? Ца, масала, кхузара цӀа йоьдуш, микроавтобус хуьлу. И водитель нохчий хуьлу, масала. ТӀаккха цу чохь дӀа цӀа боьлхуш берш, доьзалш хуьлу дукхахберш. То есть, хьоьца вацахь, цу чохь йолу, хьуна евзаш йолу зуда хуьлу, я зударий хуьлу, цуьнца я ваша хуьлу, я нин да хуьлу, я кӀант хуьлу. Иштта ситуация хуьлу цигахь, да? Ну, иза мегаш дуй аьлла хоьттахь, мегаш дац-кх иза. Мегаш дуй аьлла хоьттуш валахь, иштта хьолехь а, масала, иза хьал ма дуй, Ӏелимаш наха, иза кхин цхьа а агӀо бацахь, иштта мегар ду шуна аьлла. А хӀинца ахь ялош ерг хьо маршонна бехкамаш бахкош ву хьо. То есть цигахь, ну, хӀума хилла кӀезиг вариант ю-кх аьлла. Масалан, цхьаммо нападение, хӀума лачкъе, кхидерг кӀезиг вариант ю цигахь аьлла, и цу хӀуманна далош ду иза. То есть цигахь муха ду, цхьаболчарна моьтту безопасность ю цигахь бахьана. Бахьана безопасность яц. Бахьана Делан низам ду. Бахьана иза ду. Полностью Ӏелимаш наха муха олу цигахь, цхьа а кхерам бацахь цунна. Цхьа а кхерам боцуш. ЦӀена цхьа муха олу цунна кхерамазалла йолуш, цигахь хьал хилча, мегар дац иза. Мегар дац иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, низам хӀоттийна хӀума ду иза. ТӀаккха, и ахь бохуш долу хӀума кӀезгагӀа долу зе ду-кх иза. То есть зе ду, масалан, ахь ша и кеманца дӀаяхийтар. Доккхо зе ду. Масалан, вай нахаца а, машенаца а дӀаяхийтар кӀезгагӀа зе дуй аьлча, кӀезгагӀа зе ду. Амма мегаш дуй аьлча, мегаш дац. То есть кхин агӀо яа йолуш мегаш дац. Да, тебе надо придётся там хьай кӀант вахийтина, там, не знаю, цӀера хьай ваша хьа а вайтина, цуьнан царна сус микрофон автобусца дӀавахийта-кх иза. Йистехь боьрша саг хила веш ву, зудчунна, и мичча а муха а йоьдучу елахь а, валлаху аӀлам. Алла реза хила, Алла диканца бекхам бойла. Алла реза массарна а хила, баракаллаху фик. Ваша, ас хьахийна дара, хӀун дара иза, необходимость хилчи, и вариант использовать яр гӀолехь дуй, иштта хӀокхуш дара. И ду-кх иза, вайшимма хьахдира иза, хьаж дечу хенахь кхидерг, и ша дарурат олу цунах, необходимость, крайний дарурат. Дарурат цигахь елехь а, ТӀаккха и ша ца йогӀучу иштта доккху ахь, микробас йогӀуьйту-кх ахь, масала, микробас царна йогӀуьйту-кх ахь иза, масалан. Нохчашца царна йогӀуьйту-кх ахь иза, вай къомаца вай элира-кх, тешаме нахаца царна йогӀуьйту-кх ахь иза. Масалан, дӀадоьдуш марзуди ду, хьуна девзаш ду, уьш хьан доттагӀа ву-кх и вочу, масалан. Цушнийца дӀайогӀуьйту-кх ахь иза. Собар дина, цушне подстроить дина, цушнийца билет эцна, иштта дӀайогӀуьйту-кх ахь, ша ца йогӀуьйтуш дуй, то есть кӀезиго долу зе ду-кх ахь деш дерг. Валлаху аӀлам.